qullampiya, uka qulla wali kust'ataxa. Doctor, ukat wali ch'aman wakanak uywasinakatist kuna qullampis yanapt'apxiristxa. La Lecherita ukampi, jilata. Waka uywiri jila kullaka, sum ist'apxama, La Lecherita wali khust'ata qullaxa qachu wakanakarus jank'ak katusiñapatakisa yanapt'arakiwa, ukhamata waka q'illunakaxa lik'i ch'amani yuripxañapataki. La Lecherita qullaxa Afrechump ukhamaraki yaqha ñut'u manq'anakamp kittasaw manq'ayaña. Ukhamasti. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Markas nayrar irptañäni. Yatiyäwinakampi. Entrevistas. Amuyt'äwinakampi. Reportajes. Jayllt'äwinakampi kuna. Taqini aski amuyt'äwimp ist'apxañäni. Aski alwakipan sasin arunt'asiñäni munata markachirinaka, mä kutimpi kutt'anipxarakta utjawinakama taypiru, yasta jichhüru martes uruxarakiwa, martes 15 de noviembre, ukhama urunakas pachanakas jank'akipuniw jalaskaraki, muytaskaraki, ukhamatxa yasta pacha tuqinkatt'atasa qinayrant'ata ukhamakirakiw, inasa jallus purxat'arakchini, wali askispaya provinciansa ukhamakiw sapxarakiw, ukatxa yasta may thayax thayt'ani ukakiw apasxarakiri, ukax janikiw utjaspati, jallu purxat'aspa uka wali munataraki, aka urunakansa. Ukham sasina aski alwakipan kullakamari arunt'asiñäni. Kamisaki kullaka Juana, markachirinaka, ukhamat arunt'asiñäni taqinimpis ampi, uksa tuqin ukhamaxa purt'anitarak wachtampi utjawinakamaru, uksa tuqiniw sax ukham chilinirinaka qillqantaskayätan ukhama kullakanak jilanak kunamakis jichhüru qamart'añatak wakt'ayasiniwayapta, yaqhip chiqawjanakan amtäwinakas, luräwinakas phuqt'atacha, yaqhip chiqanakan janikirak. Niyarakiw jallu walmayiwaytan, ukat jallux yaqha markanakan, sañäni qhanqax markanakanxa, waliraki purjix sipï, yasta jachayxaraki khaysa Chile markansa. Ukat ukhat Chile markat yasta akarni purjanikirakchispay, ukampis yaqhip chiqawjanakanxa, chhijchhiw chhijchhintxarakitan, khaysa Chuquisaca, Sucre tuqin, ukat q'alarakiw yapunak q'alas k'upsxatayna, ukhama ch'axsxatayna. Jall ukax ukhamaxarakipï, yasta ukat aka yaqha departamentonakan juyphiraki juyphinta, aka La Paz markans juyphintaskiwa. Ukhamaw kullakamari, yasta juyphixa wali juyphint'aski aksa tuqinakana, ch'uqinakas jach'axan, ukanak juyphirt'ata, ukhamakirakiw jikxatasxaraki, munata markachirina, ukatxa yasta. Jallukipï munasitaxa, anchitaxa juyphi chhijchhi ukax janiw munktanti, ñaw awi llaqhipawjanakan jawasanakas panqarxi, yasta may chhijchhixaspa q'alay k'upsxaspax, yasta jawasax nachxarakispatix, ukat yasta ch'uqinakasa misturaschi llaqhipawjanakan, yasta ukarux chhijchhix ukakipkaraki q'al k'upsxaspa, juyphis ukakipkaraki q'al juyphsxaraki llaqhipawjanakan ch'uqinakaxa. Yasta inach jallu purxat'aspa ukampix sartaskarakchispay, k'achat k'achat, ukat janiti jallu purxatkan ukhaxa, ukhamakiw wañsxaspax llaqhat satañakixaspaw, sasinaw sapxarakix kullakamari. Ukhamawa wasurusa, mä conferencia de prensa tuqina, aka El Alto markanxa, arst'awayapxiw aka distrito 13, sector rural, El Alto markankirinakax janiwa chiqas utjkiti siwa, mä suma uñakipt'äwi nanaka llakt'atapta, sawayapxiw jupanakax kunata, kunatixa aksa tuqinxa utjiwa sañäni, yasta ch'uqis janiki suma achuqxit ukat inasa chiqasa jallusan purxatkipanxa, ch'uqix sañän jan utjchispati siw ukhamax. Ch'uqis irxattakirakispapi, janik ukhamaspat qullanaw ukan munaspat sawapxi ukat. Chichisitus kikiparakiwan utjaspatix si kunti uywanakatakix janiw manq'añanakax utjiti, sasin aka distrito 13 tuqit arst'asinipxarak ukat ukhamaxa. Jallupini wakiskirix ukat jichhaxa, yaqhipanaka amuyt'apxarakiwa, jalluxa akhamas phichhäwinakampi sarantxaraktan aka suni uraqinakan, ukampi q'ala arkamukutaxarakix sipï ukat ukhama, uka phichhäwinakxa amuyumpikiraki kullakanak jilanak yaqhipanaka ukham, inas phicht'akak sasas kun ukhamax mäkatjamat atipsawayxarakchistu, ukampis janis phichxañaspay kullakanak jilanak, wawanaka yaqhip pachax hasta anatapxarak ukat. Jall ukhamas ninas aqtaway ukat wawanakarus iwxakirakiñän, aka marax sint'atapuniwa, hasta uraq phichhantäwinaka utjaway aka suni uraqinakan jilpach, khaysa provincia Pacajes, Ingavi, Aroma uksans utjaway, khaysa Colquencha tuqin utjawatan, Los Andes uksans ukhamarak, ukat yaqha provincianakans ukhamaraki kullaka Juana. Ukhamampi kullakamari, ninax wali phichhapxa aksan uksana, yungas junt'uraqinsa ukakipkaraki phichhantataski, sasinaw qhanañcht'apxaraki, uksa tuqinakana, yasta ukham phichhäwinak, ukat llaqhipanakax sarakiwa aka guerra utji khaysa Rusia uksanxa, Ukaw yasta jan walt'aykistuti, ukat jan jallus purxiti, sasin sasapxaraki, ukhamakiw yasta kurunakan sarnaqt'ataski munata markachirinaka. Jilpachxa wawanakaw fósforo apnaqapxi, ukat sañäni wawanakarus uxt'añäni, janipun fósforo apnaqapxam, sasin yasta fósforo jamasarus imantasxañän ukhama, yasta ukanaka mayaki anatañän, phichasiñän, phayasiñän anqat, sasin sanatapxi, yasta may thayax sayt'ani, yasta ninax sarxi, ukhamanakaw utjaraki, munata markachirinaka, ukatjamakiw jallus jan purxatxit, ukat jichhax sapxakiw. May jallu purinixa, akaxa phaxsi tukuy aka noviembre phaxsinxa, yasta walipuni purintarakin, siw. Yasta inas uka jallux aynist'ayarakistaspa, ukhamanakaw utjarakiw arunakatsa, qillqt'atanakansa. Yasta jalluxa walipuni purintani, ukatxa aynist'ayakirakistaspa, aka phaxsi tukuyapunich purintani jallux, purintañapa utjiw, sasin sart'apxaraki. Ya jallux purintpanay, ukat jan chhijchhimp jutaspat, ukakiw jan may munatakarakiti. Awispachaxa chhijchhiw chhijchhintxi, ukanaka q'al k'upsxi, ukaw jan walixarakiti. Ukampis nayra maranakax chhijchhi jutki ukhax, yasta kamachañas qhana jutchix, sasin sayuqt'asipxarakiriw ukanakanikiw. Jichhürunaka yäqatjamaxarakit, ukanaks yäqt'asikirakiñäni. Qhanapuni chhijchhix wakichasin, sasin yasta inchhinchhump uka apnaqatapuniri nan achachilaxax ukampi sawumt'añäni, sasin yasta jupax sawumt'asirix ukhamaw jan uka ch'allijt'asiñäni, sasin jall ukham achachila, wali sum mayt'asirix yasta sutinaks phuqhat yatiripa, jall ukhamay ukat ukanakan utjarakpachati, inas yaqhipanakax chimputarakistana, jupanaka inas janikirak chimputanakas phuqharakstanti, kunati utjaraktanwa suxtallanaka, kayulla, rayun katjatanakas utjtan, ukat jall ukanaka inas jan phuqhakirakstanti, jiwasas yanapt'asiñakirakispay, ayllunakan suyunakan, kunatix mä chimpt'ataxtanay, rayus may puristu q'al thanta iqjawayistux si ukat, yasta ukax gustupay, yasta jakthaptaskarakix si janchix kullaka Juana, pero kunapachatix rayux purtamxa, ukhaxa, niyasa janipuni pachpäktati, jallux puri, chhijchhi chhijchhinti, q'ixu q'ixu jutki ukhaxa, yasta jumax may llakthapismachakta, ukhama mayjpin antutirïtapatamax ukhaxa, kullaka Juana. Ukhamapi, yasta may rayu purki ukhaxa, markachirinakar q'al thanthapun tukixa, samparaskhaman, p'iqiskhaman, ukat yasta. Mä jaqit uñjaspax, yasta jiwataxiw si. Ukhamarukïxpachaxa. Ukhamaru quedasxi, ukat jichha. Khiti jaqit jan uñjkixa, ukax yasta mä horat pä horat jaktasipkarakiw si, ukhamanakas utjaraki, ukanakax yaqt'asiñakispa. Ukatxa, ukhama puri ukhasa, mayni yaqha q'ixu q'ixump katjata markachiriru thaqtaniñ siriw nan achachilaxa, ukat jupa ukham iwxt'asirix ukax janiw pachpa yaqhak apnaqañat sipax. Yatiñarakïtapay kullaka Juana, jichhürunaka ukanakax janjamakipi yäqxtanti ukhamaxa. Ukanakats yäqt'asikiñäni, kamachkarakiñäni, nayra maranaka yapukamani utjir sapxiwa, jilïr kullak jilanakasax, ayllunakan, jichhürunaka yaqhip chiqanakan utjaschinasa, pero yaqhip awjanakan janiw utjitix kullaka Juana. Janiw utjkit kullaka Mari, naxa, yasta janiw provinciajan utjkit. Uka yapuqamanix, ukatxa khaysa provincia Manco Cápac uksan utjaskiw, mayni jilatax yasta yapum chikt'atakipin uksan qamapxsa, sino yasta ist'askirïtxa, ukatxa. Kuna chhijchhis jutchi, juyphis jutchi, yasta mayki juyphi jut ukax phichkatasxix si, yasta chhijchhi jutchi ukax q'al ch'alljaskarachi kuna alcoholanakampiis, ukatxa yasta agua bendita sapxixaya, uka misar sartan, ukat ukan umsa bendist'ayasinipxi, yasta ukan qhallt'asxañ sasin, ukanakampis phuqt'apxi, ukhamay ukat jichha. Llaqhip awjanakan utjaskiw, ukat jichha llaqhip awjanakan jan utjarakiti, yasta ukanakampis sarant'asna uka walaskirakispa. Jall ukhamaw munata markachirinaka, ukanaks uñakipt'añäni, yäqt'arakiñäni, kullakit jilumanaka ukhamat amt'anitapta, aka wakichäw taypi, ukhama qallt'akispa jallusa, ukat utanaks kurawt'añän, uñakipt'añän utanaka, munata markachirinaka, kunatixa, yasta may jallu purjaspaxa, walirakiw kun jawiranakas phullchiraspa sipi. Hasta janiw jall munxta, sas wararxaraktunxay, ukat ukan walixarakit ukhama. Kunakatsa amuyt'añän munat markachirinak sasina amt'anitapunipxarakta kullakanak jilanakampi. Jall ukham arunakampi wakichäwisa qallant'arakiñäncha, yatiyäwinakwa yatxatt'añän, ukxarux niyarakiwa tata Gabriel Bonifacio, jupampi aruskipt'añän, jupaxa México markanki, ukhamaxa tata mexicanos, mama mexicanonakampi jupa jikthaptanini. Ukat ukxat jupa aruskipt'anirakini, a ver, yaqha markanakats puripxiw siw yatichirinakax. Jupampi aruskipt'añän ukxaruxa, tata Milán Berna, jupawa thakhinkarak charch'it kayaw t'ijunti, ukhama astapuni. Jupax ukat hasta patinitakispas sasin, ukhampach jalanikiw sas, hasta jalankarakpachaw ukhamaxa. Jupampi ukxarux aruskipt'añäni, aka markasan kunjamarusa, autoridades sindicales, sindicalismo sarantaskpachätan, siw jilatax, jupax ex CSUTCB ukhamaraki, ukat, a ver, nayra maranakax, ¿cuál era el rol del dirigente sindical y ahora cómo está el rol del dirigente sindical? Saraki. Jall ukanaka uñakipt'añaski sasin kullaka Juana, ukanakatwa aruskipt'arakiñäni jupampis. Ukhamaw kullaka Mari, ukanakatxa wali aski yatxataña, ¿no? Y hasta kunjamaskis aka urunakaxa, y hasta organizaciones sociales, ukanaka irpxart'aski, nayra pachpakiski, tukuy turkakipataxichi, ukanakat amuyt'askarakiñäniw, ukañankamasti pacha sank'akiw jalaraki, 9 de la mañana con 17 minutos ukhamaxi. Jichhasti, yatiyäwinakampi qallant'añäni kullaka Mari. Ukhamawa, yatiyäwinaka uñjt'añäni. A ver, kunas yatisiwaykaraki hasta wasurus kunas utjaway ukanak uñakipt'añäni kullaka Juana, ukxaruxast markachirinaka lup'ikipt'apxañapataki. Ukhamaw kullaka Mari, yatikipt'añäni, aka jan walt'äwinak utji uksa tuqit ña saskänta, ¿no? La sequía, el calor provoca pérdida de cultivos en siete departamentos, sasina qillqantata utjaraki, Tarija es más afectado, dijo viceministro de Defensa Civil. En El Alto, en Distrito 13, piden declararse en emergencia anticipada la pérdida de menos de 70% de los cultivos de papa y animales. Ukhamatwa khititixa viceministro de Defensa Civil ukham irpxatkarakpa qhanañcht'iwa jilpachxa, akaxa paqallqu departamentos ukhaw jan walt'äwin jikxatasi siw. Ukharusti Tarija, ukawa sintpach aynacht'ata, ukharusti Altupata marka, Distrito 13, uka Altupata markaraki, ukanxa 70%, ukha ch'uqi achuwinaka juyphsutaxchi, ukaw jan walt'äwinkxiti, si ukat uywanakatsti uka kipkaraki, ukatxa jallu jan purintxiti, ukatjamaw yasta walipuni aka urunakanxa aynacht'askaraktan, sasinakwa viceministro de Defensa Civil, Juan Carlos Calvimontes, jupax qhanañcht'araki, ukhamatxa 200 municipios, ukhanakax jan walt'äwin jikxatasiraki sasina. Ukatxa akniri departamentonaka Tarija uksanxa, yasta aynacht'atakipuniwa, akaxa zona Chaco uksa tuqina, ukatsti Santa Cruz, La Paz, Cochabamba, Chuquisaca, uksankirinakaw yasta jan walt'äwin jikxatasana. Jallutjama, jallu jan purxiti, ukatjama wal aynacht'atätan, sasinakwa jupasa qhanañcht'araki kullaka Mari. Ukhamaw sequía ukat aruskasina, kullakanaka jilanaka, ukax wañsuwinaka, uraq wañsuwinaka utji jan jall purxatapata, uka wali llakisiñ ukhamax yasta departamento tuqinakan niyawa qhanstayxapxatäna, kawkhanakansa aka jall jan puritapat wañsuwinak utjkipanxa, yapuchawinakas aynacht'away. Uka wali llakisiñ, yaqhip chiqawjanakanxa ninaqtawinaka utjawayxarak, ukat janiwa forraje uywatakix utjxitix, ukat yaqhip pachax uka uywanaks alaxt'asiñanakakpi lup'xaraktan kullaka Juana, wali jachañjamakiwa, ukañkamaxa qunquriwinakas utjarakiwa, pero jiwaskama uñant'asiñan, mayni jilataw saskäna, ukham qunqurt'añax walikiskiwa. Pero jiwasaxa sapa mayni p'arxtañäni, inas kun juchachastan, saqi masisampisa, awqastan, ñanqhastan, ukanakats p'amp'acht'asiñän qullan awkita, aka urunakat thaqhikunaw ist'asxi, ukat ukanaka inas q'aphisix, qullan awkisar, sasin, khitinakas ukar iyawsäwinipki jupanaka ukham sapxix. Yaqhipanaka inas janirak ukarus iyawsäwinïkarakistanti, pero mayt'añakirakispa, uka maysap yaqhipayasti, janiw achachilanakat mayt'asxtanti, janiw ch'allxt'asisins yapucht'asxtanti, uka tractorampiki yapuchxt, nis pachamam janiw uñjxtan sas, kunaymani aruwinakax utji kullaka Juana. Ukhamapï kullaka Mari, yasta aka urunakaxa jallu jan purxatapat wali wañsuwinaka utjaraki, khaysa municipio de Huaqui, Tiwanaku uksa tuqina, provincia Camacho uksa tuqina, janiki jallu purxatkiti sapxiwa, aka distrito 13, Altupata markana, ukanakanwa yasta walipun aka urunakax aynacht'atäptwa sasinakwa arst'asipxaraki, yasta jallu jan purxatxiti yapunak tuqita, uywanakatsa uka kipkarak aynacht'atäptwa sasin. Ukatxa sapxarakiwa khitinakatix qamasipki uywampi, aka qarwampi, alpaca, ukanakasti. Uka kipkarakiw janiw utjiti maq'aña siw, yasta ukatakix maq'aña jan utjiti pastunaka siwa, inasa llaqhipawjanakanxa ch'uqisa, apillasa, ña misturxchin, ukas juyphin katjata ukhamakiw, sasinakwa arst'apxaraki, khititix mayni dirigente, aka cantón de comunidad, esta, akaxa Illas sasina Huayna Potosí, uksankirisa qhanañcht'aniraki, aksanxa yasta janipuniwa jallux purxiti, aynacht'atakïtan sasina. Ukhamatxa sapxarakiwa, mis hermanos están llorando por la mortalidad de los animales. Yasta aka urunaka uywanakaw aynacht'ataxa, ukatjama markachirinakas uywatjam jacharxarakchi, uywanakas wali jiwarxaraki siw. Pastuwan utjkiti, ukatjama jiwaratanas utjaraki, sasinakwa arst'apxaraki munata markachirinak, kamachkarakiñäni. SENAMHI uksankirik qhanañcht'arakiwa, yasta jallu purxat'aniwa, aka próximo mes de diciembre phaxsinxay jallu purxat'askchispa, yasta ukan purxat'askän, ukatxa yasta ukampix aynacht'ataki jikxatasirakta, ukhamanakas utjakiraki. Kunjamakïkan kullakanak jilanakampi, ukhamaxa llakthapisiñjamakiwa markachirinaka, paqallqu departamento tuqinakanwa aka sequía, uka wañsuwinakax aynacht'ayaskaraki aka markasan, uka utjaraki markachirinakampi. Ina chaychax purixat'arakis, purxat'a sasin jallux sarnaqkarakiw niyas aka jach'a markanakan, ukat yasta thayaw q'al apawayxaraki, khä jalluka. Wasay p'uskuna, yaqhip chiqawjanakan inas kun ch'iyarakipin apxatanin, laqam uñkatt'atax kay El Alto markan, ukat yasta ina purxat'aniw sasin khaysa Viacha iramanakansa arst'asipxani, yasta kun may thaya wayra sartanitani, yasta wara waraki k'ajarxarakikampi. Jall ukhamakiw kullakanak jilanaka. Yaqha yatiyäwichax uñxatt'arakiñän kullaka Juana, yaqha tuqit sipana, yasta utjawayrakiwa, aka urunaka política tuqit walipuni uñakipt'äwi utjarakincha. Asamblea de la Alteñidad, ukaw phuqt'asiwayaraki ampi, Asamblea de la Alteñidad sapxiw ukan. Ukat ukan walipun aruskipt'awayapxaraki, a ver, cha kunjamankañänis, kamachañänis khaysa paro uka saraskakirakis Santa Cruz markanxa. Jall ukham uñakipt'awayapxaraki, ukat ukan jupanaka sawayapxi uka paro ukanakax janiw wakiskirikiti, yasta jiwasatakix Alto markan qamasirinakax janiw uk iyawsisksnati, janiw askïkit sasin jupanakas arsusiwayapxaraki. Aka Asamblea de la Alteñidad uksa tuqit sipan uk amtäwinak ch'umstayawayapxaraki, ukhamaw wasür utjawayixa. Ukhamaw Altupata markan apasirakïna, yasta aka Asamblea de Alteñidad ukampi phuqt'asipxäna, uksansti khitinakas purt'arakïna. Akasti 17 autoridades, ukanak uksankapxäna, concejales, asambleístas departamentales, jupanakaw tantacht'asipxi, uka kipkaraki ukankarakïna, alcaldesa Eva Copa jupasa, jupa purt'arakïnawa khaysa departamento de Beni, Trinidad markana, kuna amtäwinakas uksan apsunipxaraki, ukanaks qhanstayaraki, ukhamaw wasürux phuqt'asina aka Altupata markana. Ukatxa sapxarakiwa, aka censo ukax apasichinixaya 2024, 23 de marzo, ukur apasxani, ukax walikiskarakiw, sasina jichhax ukansa arst'apxaraki, uka akaxa Asamblea Alteñidad uksa tuqinxa sapxiwa, 23 de marzo 2024 ukan apasini censo akthaptäwinakax sasina, ukatxa aka septiembre phaxsinwa yasta qullqinakax churataxarakchispa municipio tuqinaka, ukanakas walikiskiw sasinaka uksa tuqinsa aruskipt'apxaraki munata markachirinaka. Ukhamaw utjawayi Asamblea de la Alteñidad uksa tuqit, El Alto markan organizaciones sociales, kunkamaxa FEJUVE, kamsawayarakis ukhamaxa, aka FEJUVE El Alto, Federación de Juntas Vecinales, kawkïriti aka Avenida 6 de Marzo ukan utt'atäkis uksa tuqin irpiripas tata Ríos jupax sawayiwa. Janiw nanakax chikanchasipti, uka Asamblea de la Alteñidad ukanxa jilpachax política amtächi, ukat nanakax janiw política amtäpkarakti sasin jupanaka arsusipxakiraki. Jall ukhamakiw kullakanaka jilanaka, aksa tuqit utjarakix ampi, El Alto markan organizaciones sociales muk'it thulikipxiw, janikiw ch'ullqhipkarakit, nayra maranakan yasta mä irpirik uñstirix, ukat jichhax walja p'iqinakjamaki uñartxi, ukhamay jiwasax amuytan markachiris, ukhamay amuyarakpachaxa. Ukhamapi kullaka Mari, kimsar t'aqjatxamäxi aka FEJUVE ukaxa Altupata markanxa. Yasta maynix llaqhamuyun, maynix llaqhamuyun, ukhamay sarantasipkixa, ukat yasta kamachkarakiñän, kawknirus katxañän jiwasax, sasin sañjamaxaraki sikt'ayasiwinakas utjaraki. Junta vecinal jupanaka yasta kawkirus jani mayarus, mayarus makatañ ukch'äxit sasin. Jall ukhamas utjaxaraki, ukat yasta ukhamakiw nanakax qhiparxañ amtxapta sapxaraki kullaka Juana, ukhama. Ukanakats lup'ikipt'añän, pero kunkamaxa Asamblea de la Alteñidad, ukhamaw arst'awayapxaraki, mama alcaldesas ukankakirakïn, mama Eva Copa jupas uksa tuqin, ukat nanaka ukham amtapta aka El Alto markan sasin jupax arsuwayan, ukat, ukatapï sapxaraki janiwa organización socialkamakïkänti, ukhamax tata mama Evas ukankarakïnsa sasin sawayapxarakïnwa. Kullakanak jilanak, jall ukhamakiw utjaraki, jichhaxa uksa tuqits amuyt'arakiñäni. Pachaw laq sarawayxarakitan, a ver, uma tuqit uñakipt'añaw utjaskaraki, a ver, Alcaldía de La Paz lanza una campaña para el buen uso del agua. Ukham, municipio de La Paz ukatwa arusiñäni, en unos minutos vamos a retornar, vámonos con un corte publicitario. Retornando estaremos hablando un poquito cuál es la campaña que está queriendo implementar las autoridades del municipio de La Paz para poder cuidar el agua, ¿no? Jichha umaw q'alt'aspansa uka utjix kullaka Juana, ukaw llakisiñax ukat. Jupanaka wali llakthapitapxiwa, aksa tuqin jiwasan turrilanakas, baldenakas utjaskistuy, khaysan janiy phukhunak, ukhamaras mä maras q'al llakiña, khuyañapuni jupanakax katuqasipxän, uka phukhunakar, k'atasanakar, palatonakar, ukhamay utjän kullaka Juana, ukham ukat. Yast jichhürunakax yast wakthapiyasiñ amtapxaraktasiw. Chillpanakamp sarant'araksnasti. Ukhamaw, yasta radion yatiyäwinakapamp phuqt'asiñäni, ukat kutt'anisaw arsusiskañäni. A partir de ahora, nos convertiremos en científicos para averiguar y hacer los experimentos más interesantes que nos harán explotar la mente. No siempre podrás proteger a todos los niños y niñas, hermana. Y ese día, yo, Uma, tomaré el control. Deja de meter ideas equivocadas en la mente de mis amiguitas. No está bien lo que haces. Hola, amiguitos y amiguitas, mi nombre es Karen Ramírez y bueno, pues yo soy la mil voces, yo soy la que hace la voz, una vez ha hecho de la Anastasia, ha hecho de niña, ha realizado también el personaje de la abuelita. Nuestro programa es Chiqui Dreamy, especializado en niños para que aprendas a quererte, amarte mucho más, que denuncies todo tipo de violencia, porque de eso trata este programa. Yo soy Yanir Gómez, soy la científica Andy Pandy y siempre voy a estar con ustedes para que realicemos los mejores experimentos que hagan explotar tu mente de creatividad. Este programa está siempre 100% para ustedes, para que lo vean, para que disfrutes, para que entiendan, para que también puedan denunciar si es que existe, no sé, algún abuso hacia su persona o demás. También para que las mamis puedan escuchar y que sepan también cómo defender a ustedes. Soy Romina Mendieta y soy tu villana favorita, Uma. Este programa es para potenciar tu creatividad, tus habilidades, para que nos cuentes día a día lo que te pasa, cosas buenas, cosas malas, siempre vamos a estar para ti. La heroína de los derechos, Nina, siempre estará contigo. Pero no se alejen mucho, porque Uma nunca va a descansar, Nina. Yo soy Giselle Romero y hago de la niña Gigi. Yo voy a estar junto con Nina y Uma enfrentando todo lo que es el mal. Así que espérenos en su programa Chiqui Dreamy. Amiguitos y amiguitas, escúchenos todos los viernes de 1 a 2 de la tarde en FM 98.2 Radio San Gabriel. Te vas a divertir, te la vas a pasar bien, vas a soñar mucho más y vas a explotar tu mente en creatividad. Con Gigi, con Romy, con Karen y con nuestra Andy Pandy. No te olvides etiquetarnos en todos los experimentos que realices. Te quiero comentar que en el programa Chiqui Dreamy, que se transmite todos los viernes de 1 a 2 de la tarde, podrán hacerlo, ¿sí? Porque este programa está direccionado a los niños de 8 a 12 años. Es un programa donde puedes escuchar a diferentes personajes, como ser un científico, una abuela, una oveja que habla, personajes muy entretenidos que alegran el corazón de los niños. También tenemos un sector de niños al micrófono, donde los niños pueden hablar, elevar su voz y expresar todo lo que sienten. Así que no dudes en escucharnos todos los viernes de 1 a 2 de la tarde a través de Radio San Gabriel 98.2 FM. Soy Sara Castillo, productora del programa Chiqui Dreamy. Los esperamos. A partir de ahora. Aquí nos encontramos en la plaza principal de Coroico, donde varias de las personas, de los habitantes del lugar, se encuentran aquí viendo el panorama, refrescándose, tomando unos helados, unos batidos, gelatinas, conversando, encontrándose con sus seres queridos. Asimismo, podemos observar bien aquí el matrimonio, donde una persona se está casando. Pues aquí estamos con doña Máxima, que nos va a decir cómo se escucha la señal de Radio San Gabriel. Sí, la verdad, la señal de la radio se escucha en las mañanas, pero en el día ya se va perdiendo. ¿Usted escucha la frecuencia de AM? En la mañana nomás, no sé qué onda es, eso no. En aymara. ¿En aymara? Ah, ya. Eso sí, se escucha. ¿Qué programas le gusta, pues, doña Máxima? Yo casi un poquito escucho lo que está hablando, noticias, que todo es cosas de está hablando, ¿ve? Todo eso se escucha. Radio San Gabriel es bien conocida por toda esta zona porque, bueno, en primer lugar por el aymara, ¿no? Y además la zona yungueña es, pues, netamente de habla aymara, ¿no? Claro. Entonces, por eso es que es bien recibido, ha sido bien recibido siempre por aquí, es igual creo que en el altiplano, pero en esta zona sí, siempre se ha escuchado esa radio. Bueno, nosotros principalmente en la mañana escuchábamos, ¿no? Cuando era el despertar a las 6 de la mañana y habían siempre en aymara, habían pedidos de gente que eran del cuartel, incluso, ¿no ve? Claro. Y de eso sí me recuerdo. ¿En qué frecuencia se escucha? ¿En aymara o en castellano? En aymara, en la tarde a las 8, un poquito más comienza el informativo. Después a las 12 también música entra. Siempre escucho yo aquí en Yungas. Programa, me gusta informativo en aymara, en castellano. Eso es informativo nomás, sí. El San Gabriel manda un saludo cordial aquí de Coroico, en la plaza frente de la policía. Estamos, me llamo Esteban Bautista y siempre yo escucho Radio San Gabriel, sí, aymara entra en informativo, más que todo, informativo me gusta escuchar. Sí, y sabíamos ir pues ahí a comunicar, sí, para reunión, para llevar ampliado, para salir a la marcha, sí. Ah, ya, entonces tenía más comunicación con la radio. Sí. Ah, ya. ¿Qué le parece? ¿Cómo era Radio San Gabriel? Esa vez bien clarito salía, pues, hasta toda la provincia salía, ahora aquí era también a Coroico, bien nomás sabía salir, por eso ahí nomás sabíamos ir a comunicar para ampliado, para salir a la marcha, así. Ahora hace tiempo ya no he podido irme, es como ya no somos nada después, a los jóvenes nomás ya lo toca, pues. Y quiero mandar un saludo de aquí, de Yungas, de Coroico, después, qué tal, cómo también estarán trabajando en San Gabriel. Y algún día, cualquier rato, voy a ir también a saludar hacia de aquí en nuestra provincia. Radio San Gabriel también un saludo, estoy mandando un abrazo fuerte, que esté siguiendo adelante el hermano, los que trabajan en San Gabriel, en todo el radio que están trabajando. Nayax wali jach'a arumta, jach'a qhumantaw apayanipxsmana, aka Nor Yungas Coroico ukat, inchhit ratun ukhamawa, ukhama juynampi, chulitampi, ukhama inchhit parlt'asip, ukat nayax wali, nayax. Markachirinaka, ukhamatwa sarant'askaraktana wakichäwisampi. Pachamt'anipxarakima, 9 de la mañana con 35 minutos, ukhamaxiwa, pachaw laqapun sarawayxaraki, ukhamaxa, jichhakucha, a ver, ch'amañcht'irinakasamp phuqt'añäni. Toyosa, Toyosa, kamsapxaraktam, sank'akipuni, hasta jumas kullak jila, alt'asiñ munsta, awt jalanwayam Toyosa tuqiru, jall ukanxa 0 kilómetros machaqitanakapuni alxt'apxäma saptam, hasta kunayman modelos utjapxitu, saminakan ukhamaw awtunaka utjapxitu, uk alt'asipxatax jutawayapxam saptamwa. Jall ukhamarusti, maysa tuqitx wila masinakampis muyt'anipxät, uka awtuta, machaq awtut jalxatt'awasina, irnaqäwirus puripxäta, kun awtuninakas yaqhippachax janiki aptañch munktamti, kun tat kun ch'arkis iqt'atäpxiri, ukat jumanakax jan uk uñch'ukiskañatak awt alaqt'asinipxam, k'achitat k'ichkatt'asipachat yaqhipanakas alt'asinipxam sasin, jupanakax jawillt'anipxaraktamampi. Ukampis aka internet llika tuqis mant'apxarakismawa, kimsa W qillqt'apxäta, ukaruma punto, Toyota qillqt'apxäta punto bo, jall ukhama. www.toyota.bo, ukhama mant'apxät, minúsculakama qillqt'apxät internet llika tuqir, ukan uñacht'ayapxäma, walja saminakani, modelos ukanakaw utjisi. Ukatsti, kawkitix ukhamaxa, redes sociales, ukarus mant'apxarakisma, uka kipkarakiwa números gratuitos, ukanakar jawsant'anipxäta, kawkirinakasa 817 52 00, 817 52 00, jall ukar jawsant'anipxäta, ukhamatwa Toyota uksankirinakas ch'amañcht'anipxarakistu. Ukhama kullakamari, ch'amañcht'asirinakas utjaraki, ukanakampis phuqt'asiskaraktana, ukhamasti, jichhasti khitinakasa uñt'anipxarakistu redes sociales uksa taypinakatxa, jupanakar arunt'añäni, akara San Gabriel, Bolivia, uksa tuqin janikiwa uñstkiti sañäni, ¿no? Ukatxa, paya pä cuenta uka utji, aka maynisti San Gabriel, Radio San Gabriel Aymara AM, iskixa uksa tuqinxa walja jilatanaka uñt'anipxaraki, qillqant'anipxaraki, jupanakarus arunt'arakiñäni. Jilata Roberto Condo, jupaw arunt'asiniraki, saludo a los dos kullakas desde Brasil, sasina, yuspagara, jallalla jilata Roberto, sasina. Mayni jilata Porfirio Cáceres Calderón, juparaki desde Juli, Perú, saludo a una fuerte abrazo a la distancia, a la hermana Juana y hermana Mari, sasina arunt'asiniraki, excelente programa, muchas felicidades, sigan adelante, sasina. Yuspagara jilata Porfirio, jumarus uka kipkaraki mä jach'a qhumantäwi, mä jach'a aruntäwi purt'anipxaraksma. Ukatsti mayni kullakita Matías Marcial, jilata Matías Marcial. Hola, buenos días, Radio San Gabriel. Saludo desde Sao Paulo, Brasil. Quiero mandar saludo a mi padre Aurelio Maldonado, a mi mamá Julia Tarqui, que se encuentra en la provincia Pacajes, municipio de Calacoto, cantón Audiencia, comunidad Calatia. Sigan adelante con sus lindos programas. Yuspagara jilata Matías Marcial, ukhamat jupas arunt'araki awk taykanakaparu, ukhamatwa aksa tuqinsa qillqant'anipxstu, uñt'anipxarakstu. Jall ukhama munat markachirinak, aksa tuqin qillqant'anipxistu, uñt'anipxarakistu, walikipun jumanakas ukhamax chikañt'asipta nanakampi, aka Bolivia markatpach, jumanaka anqa markanakankapxsta, yaqhip chiqawjanakan wali junt'u uraqinakaw sixaya, ukat yaqhipawjanakan janirakichi ukhama. A ver, umanaka, umat aruskipt'añän, junt'ut aruskasin umaw chhax wañsur ukch'ax sasin sapxaraki, ukampis jichhaka Chuquiago markanxa mä campaña de cuidado de agua wakt'ayapxi tata alcalde jupaxa. La alcaldía de La Paz lanza una campaña para el buen uso del agua. Umax kapasakiw inas wañsuspas ukat kamachañänis umx inaki chhixayapxis. Chuquiago markan inas kun autonaks jaripx ukhamaw sipï kun. Amparas jariqasipx may chhixayasin uka grifo uka llawirasin ukan jarisisipk ampar 20kut hasta puni q'apsusisipksi ukat uka janiw walïkit siw. Umx katuqt'asipxum yast yäqt'asiñän siw ukat kun wañunak jarsuñatakis ukakas katuqasip q'umamamp jarsusipx ukanaka janiw walïkit ukataw mä campaña wakt'ayañ amtapta sarakiw jupanakaxa. Cierra el grifo siempre que no lo uses. Jawkham ch'amañcht'apxäw sarakiwa, markachirinakaruw chhax purt'ayapxä chuym llamkt'ayañ munapta siw ukhamaxa, umax jan ina ch'usar waratäpanti, jan ukas yäqt'añäni sasinwa amt'apta sasawa arst'awayaraki ukhamax tata alcalde jupaxa. Ukhamaxa, ¿qué pasa con los paceños? Es impresionante, impresionante, siwa, los lavaderos de autos. Los vamos a controlar, sasin tata Arias jupax qhurump arsusway. Kamachaskis Chuquiago markan chuy ampi. Mamanak tatanak siw kamisarakist autonak jum q'umamamp jaripxatast. Chawkanakwa nanakax hasta uñjapxä jak'atpini sasin tata Arias jupaxa arsuswaykarak ukhamaxa. No puede ser que utilicemos el agua como sea, siwa. Tenemos gente que lava su auto, que utiliza la lavadora y no recicla el agua para usarla en el baño, sasinwa sarak tata alcalde jupax. Tenemos que empezar una campaña. No esperemos a que falte agua para recién tomar medidas. Jall ukhamatwa jupax arsuswayaraki, kullakanaka jilanaka. La cruzada contempla el empleo de mensajes gráficos, siwa, con contenido preventivo que serán difundidos a través de redes sociales y grupos de WhatsApp vecinales. Ukhamax, y hasta que redes sociales tuqinakaw qillqantapchini, hasta jan um ina ch'usar waramti, uñjam jan uka q'uma umanakamp autonak jariskamti, sischina, ukhamani, kullaka Juana. Juana, kun imkatasim, ukat uka isinaks t'axsurat, ukanaka letrenanakarus warant'asipxam sischin, jall ukhamanakapachaniwa. La campaña comunicacional impulsada por la comuna siwa contempla la emisión de consejos sobre el empleo de la lavadora en su máxima capacidad para ahorrar el líquido siwa. Jall ukham lavadora ukanaka ichhax amnaqapxix, kullaka Juana, ukax isi t'axsuñax jani amparamp t'axsxapxiti qhipanaka, amparax kun wali suma janq'itukiñapaw si, jani jiwasjam chhaxrañ ch'iyar amparañapäkit si, naya niyamas kun chhaxrañapuni ukhamax kun, hasta kun may josq'urt'asirist ukas q'alapuni kun usuchxakispa ukat. Janiw jupanakan wali suma amparañapaw si, ukat lavadorampi t'axsupxix, ukat ukax jilpach umuwa uskxarakispax sasinpi sapxaraki, kullaka Juana. Ukhamapi, kullaka Mari, munata markachirinaka, aka Chukiyawu markana qamasirinaka, zona sur uksankirinaka jilpachxa wali uma uksanx sarayapxi, sarañin, ¿no? Wali gastapxi, lavadora ukar isqutuntapxi, amparamp t'axstan ukxis, janiw t'axskpacha, gastkpachätan umxa. Lavadoranx walipuni umaxa, y hasta tansusiski, ismuysuyaski, kims kuti ukan enjuagaski, wal jumanakampi ukham. Ukhamaw, y hasta uksanwa jilpach gastat ukatxa. Jilpach uñjatarakiw auto jaririnaka, ¿no? Ukanaka, uka auto jaririnaka qutat utjpacha, jalsunipacha tataman qhiparu, sasin. Jani pila umampi jart'asipkix, y hasta kawkhansa auto jarirkamaki, zona sur uksa tuqina, aka Miraflores uksa tuqinsa uñjataraki, taqi chiqanwa autonak sarirt'apxi, ukaru sinta umaxa sarayapxaraki, ukatwa yasta mä marans wayinkatapxäna, ukhamarus puripxakirakispa, ukat jichha aka Altupata markan jani taqinixa pila umampi jarkarakiti, llaqhipanakasti uka jawiranak taypin utjaraki q'añu umanakasa, ukanakampi jarirt'asipki, akaxa Puente Río Seco uksa tuqinakansa uñjt'ata, aka fábrica de vidrio uka jawiranakansa, uka umanakampi jaripxi, jani pila umanakampi jaripkiti, ukat Chukiyawu markanxa sintxa, q'umamampi jaripxi, jani umatxa sint'asipkis, mich'asipkis sañaraki, kullaka Mari. Hasta ukhamaw ukat inascha uñjapxarakchin, qawqha kuts yaqhipax jariqasiraki, janchis kims kut mantapxix ducharux, kullaka Juana. Ukat yasta janiw kun q'aphirist si. Uka duchan jani 10 minutos, 5 minutos, jani. ¿Media hora? Media hora, a mucho. Hasta kun amparanak kayunak khiturasiskpacha. Jani khituñakis kun, alaqik umanak wink'upachana, q'añupchitix, ¿no ve? Janixa jiwasjam yaps lurkiti, jani laq'an sarnaqkiti. Alaqik umanak wink'uskpacha. Ukax yaqhay, ukat ukarux qawqhas umax saraqpachax ampi. Jiwasax yaqhipacha watiyar apaqt'asisay, ukanay jarst'astansa. P'iqst'astan, ukat aliq ukham chhixayatax sari, kullaka Juana, ukat. Janjamapi yaqhipacha ducha ukas kun amnaqañ ukhamäxiti, umxay inar saraystan. Pero mä qawqhani um uñjañän, ukat mä chikatani janin ukasti kamachañänis, ukhamax. Kullakanak jilanak kunakat amuyt'añän, sapa mayni lup'ikipt'añäni. Jichhakucha, a ver, khaysa anqa marka sarantañ wakt'ayaraksnasti, Juanita. Ukhamawa, kullaka Mari, wakisirakiwa anqa markata yatxat'aña, ¿no? Y hasta ukhamat wasur aruskipt'askarakintan mayni jilata. Anqa markan sasin, jichha jupampirak aruskipt'añäni, jichhüru aruskipt'añän sasin wasaraki. Ukhamawa aruskipt'añäniw jilata Gabriel Bonifaz, jupaxa está kasañän Estados Unidos, no sé, qharanakan purini, Gabriel va a llegar a Estados Unidos, creo, ¿no? Está en México ahora. Gabriel, muy buenos días. Kamisaki jilata Gabriel, nax Estados Unidos sarxatan, sakisisxsma. Inas akxarunakan sarawayapunchit, mä akatjamatak arux mistsuniraki ampi. Yaqhipacha arjasiraktan, ukat khusapunispa, ukat Estados Unidos yast juma q'ixutatanisma. Jichhaxa México markanktawa, kunjamakis jilata Gabriel, kamisaki. Kullaka Mari, San Gabriel Radio ist'irinaka, chiqas ukhamawa wasitata, aksa Monterrey uksa markana, jichhüruxa tantachasitaniwa, Plan de Desarrollo Mundial, Educando para una Vida de Calidad en el Mundo, uka amtanaka sartayasa, nayraqataru p'arxtayasa, aka mundo pachana educación tuqina, kunjamatixa aka markanakanxa kasta kasta thakinchäwinaka utji, nayrja pachaxa yatichaw yatiqäwinxa, jiwasan utjänwa educación, kamsnasa akaxa instructivo, ¿no? Thanxampiki yatichatäna, ¿no ve? Thanxampi yatichañanaka utjäna. Uka qhipxaru sarantatänwa aka paradigmas educativas de constructivismo, ukampiraki, ¿no? Kunjamats markanaka wawanakarus, jupanakax sak sarantayaspa yatichaw yatiqäwina, uka amtanaka jichhaxa, ukat aksaruxa, Bolivia markaru utjiw mä modelo educativo sociocomunitario productivo, kamsata uñt'ata, pero mundo chupachan kunjamaskis, ¿no? Kawkit thakinpi sarantasipki, yaqhipanakaxa sartayapxiwa, aka educación humanista, educación racional, ukhamaraki educación neurocientista, uka thakinaka. Entonces, anchhitaxa, kunan jiwasa jikxataspachasnas, ukaw qhanañchatani aka tantachäwina, ukhamaxa, khitinakas aksankapxi, aksarux niya, wasaypkamaxa yatisiwa, wasaypkamaxa yatisiwa, 160 países purinipxatapa aksa tuqiru, aka Monterrey, México, uksa markana, entonces ukanwa aruskipatani, mä anchhitaxa tantachäwi utji, ukatxa mä k'ampiruwa apt'ayanima, kamsisa, a ver, yaqha markana amuyirinakapaxa, nakampi aruskipt'ani, ukatxa utjaniwa jisk'a reportes ukanak aksa tuqita, kamskis yatichäw yatiqaw tuqitxa, khaysa Colombia markana, khaysa anqaxa markanakana, ch'iya Argentina uksa markanakana, kunjams amuyapxi jupanakax. Entonces, taqi ukanakaxa, jisk'a yatiyäwinak taypitwa, jumanakar yatiyanipxama, ukhamat markachirinakan yatipxallapataki, pero jiwasatakixa, natakix amuytxa, aksanxa, yatichäw yatiqäwiwa, jach'a, wali jach'a yäqataxa aka markanakan. A ver, sañäni, utjiwa mä Instituto Tecnológico de Monterrey, ukax aksa tuqin. Uka Instituto Tecnológico Monterrey tuqinxa, ukaw Latinoamérica tuqin wali jach'atana mä Instituto Tecnológico wali jach'a. Utjiw ukan yatintapxi wayn tawaqunakax. Uksatwa mistupxi ingenieros civiles, ukanwa mistupxi computadoranak askichaña, computadoranak luraña, industrialización de la computadora, software ukan yatintapxi, ukatxa tractoranakwa, jach'a tractoranak lurapxi, ukat maquinarias pesadas uka uraq t'iyañataki ukanak yatintapxi, wali jach'a Instituto Tecnológico uka utji aksa Monterrey tuqina. Ukatxa payir instituto, wali jach'a institutoxa, satawa akaxa Massachusetts. Uksan, ukarakiw wali jach'atanap yaqha jach'a Instituto Tecnológico. Entonces, jiwasaxa, a ver, sañäni, Bolivia markan, es un instituto tecnológico, exactamente, ¿no ve? Hay que ir a la universidad, sasinaka. Pero no, aksa markanakanxa, uka institutos tecnológicos ukanakanxa, wali jach'añchayapxi, ukhamat markan sartapxañapataki, transformación de materia prima de Estado. Kuna jupanakax wal sarantayapxi. Bueno, ukhama qhanañcht'ayan markachirinaka, ukatxa, a ver, aksan kunjamaskis anchhitaxa, junt'u phututi, qullu qullu taypinktanwa, ukxaruxa jach'a edificio, umax, a ver, jiwas markasanxa, khaysa Bolivianxa, pisin jakasirinakax t'iyan qamtan, a ver, o sea, en las periurbanas, Tilata, uksan qamtan jiwasa, mäkita, pisin qamirinakax, pero akanxa, qamir jaqinakax, walja qullqin jaqinakaxa, wal t'iyanakan qamapxixa, ¿no? O sea, en varios periurbanas tienen, pues, unos mansiones grandes, ¿no? Ukanaka, wal qullqinipxi. Khitinakarak qamux, pues, capaz jan ukax uka jach'a narcotraficantenakachas, askunakas, iskipxarak ukataniw, uka jach'a qamir jaqinaka, uka kamsatas empresas transnacionales, uka qullqi jaqiqirinaka, mansionanakan qamapxi, uka t'iya aptanakana, ¿no? Entonces, ukhamaw mä, uka ch'ullqatakanaka, satuqina, janiw utjiti calle tuqinakanxa minibuses, no, no utjiti minibuses. Jach'a buses ukakamaki utji, metro, tren, metro sataw ukaxa, uraqman qamsari, ukatxa saraksnawa, alayama, ¿no? Mä jach'a puentekas, pues, con lo que tukaraxa, alayam sari, mä tren, metro sapxipanaka. Sari, mayaxa uraqmanxama, mayaxa patxamraki, calle patxam, señales. Jach'a metronaka utji aksana, ukatxa, microbuses, esos que le llamábamos parecidos a Enta, pareció ahora, ukarusintatkamaki, waljapuni utji, ¿no? Taqi tuqur chiqanti, ukat ukxaruxa, taxinaka utjaraki, taxiki jila aksan, taxi y buses, janiw minibusanaka utjit, janiw utjit minibuses, kullaka María, yaqhipax sasna minibus, ni utjit, autonaka utjaskiraki particulares, pero de servicio público son esos buses grandes y taxi. Ukakiw, kullaka María, anchita wasuruxa, mayjapi akan, janiw utjit arroz, janiw utjit, tunqu mä utjaraki, tacos sataw uka, jisk'a t'ant'anaka, jisk'a t'ant'akaspasas, como kunak mä sapar, jiwasas ch'uñu phut manq'astan kanxa, ukat qiwa tuqinxa, mut'i, mut'i, ¿no? Tunqu mut'i, ukat yungasanxa, phuti, uka phutimpi manq'astan. Aksanaxa taco, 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 una, punto mañantak taco, ch'allit manq'añtak taco, almuerzo manq'añtak taco, ukham tacopini kawkhansa. Entonces, ukhama sarawinaka utji, a ver, inacha kapt'añanirisman, kawkhat markaniripxañapata, kasta sarawinaka aksa tuqina. Entonces, a ver, mä juk'ampiruw jisk'a yatiyaw taypita yatiyänima kullakamari, kamsapxisa jichhüru jilpachanxa, uñist'ayatani políticas educativas de estados, uka satawa, sapa markanxa kunjamaskis yatichaw yatiqawi, uka jupanaka uñist'ayatani, janiw walja pacha nanakaw churapkituti, por ejemplo, nanakatakixa, Bolivia markat saririnakatakixa, solamente tenemos 20 minutos para posición, ¿no? En este evento mundial. Entonces, en esos 20 minutos vamos a tratar de enfocar nuestras potencialidades desde la visión de los pueblos indígenas originarios. Aymar jaqïtanwa, aymar wawatanwa, aymar wawjamaxa, nax qallapa markankiristxa ukan yuririt, ukankjamaxa, jiwasan sarawis thakinchäwis wiñay qama, wiñay markan qamawipa, uñist'ayañäni aksa tuqina, jilanak kullakanak. Ukhamaski kullakamari. Kunsa uksanxa jilata Gabriel manq'asipxix ukhamaxa, aksanxa manq'astan chayrito, p'isqisito, sino algunos otros saqta, t'impu, ukhamanakay ukat. Khaysan kuns manq'asinwayta umax kunan ukax kun chhichhillankanakch jiwkatayapxi. Manq'a tuqit walja kasta kastawa, a ver, mä fotografianak apsuskayätwa. Jilpachan wali, wali manq'apxixa, wali jaxu, wayk'a. Wayk'a, kasta kastapina wayk'anakaxa, ¿no? Wayk'a serrano sapxiwa uka. Ají serrano, ají valluno, ají tropical, como para que sutichapxi. Casi waljapiniw manq'a, ukat chichix jiwasanxa, walja ch'panxay chich ust'astan, ukat jupanakax akanani, khuchunaqapxi chichxa, wali. Juchus, juchus khust'apxan ukaxa, t'unt'ata chichix ukhamawa, ¿no? Utjaskaraki chichi, waka chichi utjaskarakiw. Pero ukatxa utjiwa, jani ovejax utjiti aksan, jan ukax cabrito, uka utjatanax cabrito. Jiwasax kanxa asado de cordero mayastanax ukat, janiwa. Akan utjiwa asado de cabrito, cabrito, wali karupiniw aka, dólar ukamaki apnaqatawa, pesos mexicanos ukaxa, turkasiwa, en 17, ¿no? 17 por 17, wasanxa, sí. Un dólar vale 7 bolivianos. Aquí un dólar vale 17 pesos, ¿no? En algunos casos hasta 15 pesos te cambian. Entonces, ukhama, y aksa markan, entonces, manq'a kaskas de viejas, pero maya k'allk'u, muxsa k'allk'u manq'anak utjixa, agridulce, sí, sí, está bien, muxsa k'allk'u, es como que con limón, y es que como que en dulce, digamos, ¿no? Ukham manq'a utji, pero kama, pero kiñani ukham manq'asana, aymaraqaxa manq'akiraktanwa, yaqhipa jasqarayasipxiwa. Ukatxa, alwaxa, umapxix akanxa, café umapxix wali, tinto wali, ch'iyar café, si, umxatapxi, ¿no? Utjaraki ukat matecitos ukanakaxa, utjaraki ukanakax, pero ukhamakiw aka jach'a markan, janiw mä mercadonaka utjiti, ukham jiwasjam Ceja El Alto, uka callinakas wali phuqhapunixaya, janiw ukham utjiti akan, uka supermercados, uka jach'a mercadonakan utji uka, umanqar llawintatapxiw. Ukat utjarakiwa, kamsatas akaxa, p'itatjam, ¿no? Aksan uka p'itatan utjiwa ukanxa, uka p'itatan aksnaxa ponchos, ¿no? Mexicanos, uñjpachata uka imágenes uka tuqinakanxa, ukax, por ejemplo, aksa tuqinxa, jiwasan ponchos akanxa, uka alapxtanxa 70 bolivianos, máximo 120, mä p'itata 800 bolivianos ukachi, pero akanxa, uka kikipaxa utjiwa hasta 700 dólares, 707, 710, 720, ukhama uka p'ita ponchonaka, jiwakirakini as colorido, ukham. Sombreronakapax wisk'a ch'utuqunakax utjarakiw aksana. Entonces, ukhamaskiwa aksa Monterrey, aksa tuqir anchitaxa, kullakamari, es 7 de la mañana con 55 minutos, 7 de la mañana con 55. Bolivianax niyaw 9:55, ukhama pacha, ¿no? 10 de la mañana, ukhar purxapxatämanaka, nanaka jichhaw aksa tuqir junt'umasitwa, markampiruwa tantachawinakan qallantatani. Ukhama, ukatxa q'añut uñanaka, ukharus liwtapxakit jiwasjam, jilata Gabriel, uk tukt'ayañatak, a ver, jiwasa kun may sartasin, ukhar liwmuchawaytan, ukat maynix ukhar maykipasin, may sixsasin, q'al jaqumuchusisku. Jilata Gabriel, kunjamakis. Janiw uka. Janiw uka utjiti, janiw ukhama ruwaynak utjiti, na anchit sarnaqasktwa, hotel uka, qhipa uka, inachjana, janiw utjiti uka t'una q'añunakaxa, wali suma picht'apitawa, basureros ukanaka. Jilata Gabriel. Janicha. Janiw waljakiti. Aksanxa gobierno municipal. Chhaqhawayxiw ukhamaxa. A ver, inas jan walt'äwinak utjarakchi jilata Gabriel, juparu jallallt'arakiñäni, ukhamata aka teléfono tuqix jaya markankarakchixay, ampi México markankiyani, akhankakchitix ukhamax ukat inasa jan walt'äwinak utjawaychi. Jilata Gabriel, juparu jallallt'awañäni, ukhasumpin jupax qhanañcht'anawaysta, ukhamani jiwasjamas q'añu t'unanak willipkit kawkharusi. Jiwasax ukhar wiltaway maynix kun latanu sillp'u ukat mayni ukharas takxatan ukat may q'al jaqtasisktan. Q'ipis q'ipt'at, bolsaskham. Kham, kham. Sumirus kun kawkis supayankchi. Ya está, kun tomatinakas utjchisan, ya está, kays aksusiñjamaw janita, ¿no? Wali llakiwka. Chasti, chillparakamp sarant'xarakiñäni, ampi, vámonos con un corte publicitario. Agradecemos a Gabriel Bonifaz, también es un colega periodista, además de ello es docente, él está allá en México, y bueno, pues ahí están los aspectos positivos que tienen ellos también. Van a exponer en el ámbito educativo cómo es Bolivia, ella también, ¿no? Mä juk'a pachanakat anchhita kut'aniñän, chillpanakampi. Hola amigos, ¿qué tal? Aquí nos encontramos en la plaza principal de Coroico, donde varias de las personas, de los habitantes del lugar, se encuentran aquí viendo el panorama, viendo, refrescándose, tomando unos helados, unos batidos, gelatinas, conversando, encontrándose con sus seres queridos. Asimismo, podemos observar, ver aquí el matrimonio, donde una persona se está casando. Pues aquí estamos con doña Máxima, que nos va a decir cómo se escucha la señal de Radio San Gabriel. Sí, la verdad, la señal de la radio se escucha en las mañanas, pero en el día ya se va perdiendo. ¿Usted escucha la frecuencia de AM? En la mañana nomás, no sé qué onda es, eso no. En aymara. ¿En aymara? Ah, ya. Eso sí, se escucha. ¿Qué programas le gusta, pues, Máxima? Yo casi un poquito escucho lo que está hablando, noticias, que todo es cosas de está hablando, bien, todo eso se escucha. Radio San Gabriel es bien conocida por toda esta zona porque, bueno, en primer lugar por el aymara, ¿no? Y además, la zona yungueña es, pues, netamente de habla aymara, ¿no? Claro. Entonces, por eso es que es bien recibido, ha sido bien recibido siempre por aquí, es igual creo que en el altiplano, pero en esta zona sí, siempre se ha escuchado esa radio. Bueno, nosotros principalmente en la mañana escuchábamos, ¿no? Cuando era el despertar a las 6 de la mañana y habían siempre en aymara, habían pedidos de gente que eran del cuartel, incluso, ¿no ve? Claro. Y de eso sí me recuerdo. ¿En qué frecuencia se escucha? ¿En aymara o en castellano? En aymara, en la tarde a las 8, un poquito más comienza el informativo. Después a las 12 también música entra. Siempre escucho yo aquí en Yungas. Oh, programa, me gusta informativo en aymara, en castellano. Eso es informativo nomás, sí. El San Gabriel manda un saludo cordial aquí de Coroico, en la plaza frente de la policía. Estamos, me llamo Esteban Bautista y siempre yo escucho Radio San Gabriel, sí, aymara entra en informativo, más que todo, informativo me gusta escuchar. Sí, y sabíamos ir pues ahí a comunicar, sí, para reunión, para llevar ampliado, para salir a la marcha, sí. Ah, ya, entonces tenía más comunicación con la radio. Sí. Ah, ya. ¿Qué le parece? ¿Cómo era Radio San Gabriel? Esa vez bien clarito salía, pues, hasta toda la provincia salía. Ahora aquí era también a Coroico, bien nomás sabía salir, por eso ahí nomás sabíamos ir a comunicar para ampliado, para salir a la marcha, así. Ahora hace tiempo ya no he podido irme. Es como ya no somos nada después. A los jóvenes nomás ya lo toca, pues. Y quiero mandar un saludo de aquí, de Yungas, de Coroico, después, qué tal, cómo también estarán trabajando en San Gabriel. Y algún día, cualquier rato, voy a ir también a saludar hacia de aquí en nuestra provincia. Radio San Gabriel también un saludo, estoy mandando un abrazo fuerte, que esté siguiendo adelante el hermano, los que trabajan en San Gabriel, en todo el radio que están trabajando. Nayax wali jach'a arumta, jach'a qhumantaw apayanipxsmana, aka Noriyungas Coroico ukat, inchhit ratun ukhamawa, ukhama juynampi, chulitampi, ukhama inchhit parlt'asip, ukat nayax wali, nayax taqi chuyma anchhitax mä jach'a arumtaw apayat San Gabriel uka radioru, ukhamarakichasta jumanakast taqpach provinciapacharu uka Noriyungas Coroico ukhana, ukhamaraki Noriyungas Coripata, Chulumani, Sutiyungas uksanakarus arumtarak uka jilanakarus kunjams jupanakax sarnaqasikpachi, walikïsikpachat janich uk. Pero jupanakax jan dejasipkänti, hasta sigue, que estén adelante, hasta lucharemos fuerte de nuestro derecho. Tenemos derecho para luchar, para salir hacia adelante. Los dos, aymara y castellano. En aymara, ¿cuál es su programa favorito? Es, ¿cómo se puede decir? ¿Qué programas escucha? ¿Noticiero? Noticias, puras noticias, avisos de los trabajos, eso. Ah, ya, ya. Sí, eso escuchamos. ¿Y en castellano de igual manera? De igual manera del trabajo, buscan trabajos. Pasa accidentes, eso escuchamos. Ah, ya, ya. Sí, todo. ¿Cómo es la interferencia, la red? ¿Cómo se escucha? ¿Clarito? No. ¿Hay interferencias? Hay poco, pero no mucho, no entra. Ah, ya, ya. No es muy clarito. De Coroico mando saludos al Radio San Gabriel, escucho siempre esa de aymara, de castellano escucho. Sí, noticias era más importante, sí, en las mañanas. ¿Del idioma aymara? En aymara, sí. Antes había eso. Yo siempre escuchaba con mis papás, así. En varios lugares escuchar. San Gabriel escuchar. Sí, el otro día vi, llegó a mi celular y vi de San Gabriel recién, de muchos años recordado, sí. Un saludo, pues, a todos nuestros amigos, amigas que están en los diferentes sectores, provincias o departamentos, como también aquí en las comunidades de Coroico. Tenemos muchas comunidades aquí en Coroico que están muy alejaditos, están otros trabajando. Entonces, un saludo especial para todos y para todos los que trabajan en la Radio San Gabriel también. Chica peruana está un poco limada, nunca mira televisión y se cuelga haciendo malabares mirando al sol. Chica peruana se baila un samba, se toma un vino y es feliz. Y se ríe de un chiste muy malo. Con Emilce venimos viajando. En realidad somos del mundo, como dirían, pero bueno, hemos nacido ambos en Río, así que siempre cantamos música que habla de los paisajes que nos han acompañado en los primeros años y que encima es muy lindo el río también, hay que decirlo. Somos pareja, además, viajamos con un perrito. Siempre nos preguntan cómo se hace para viajar con un perro, si es más complicado, si no. Y yo, ella también, siempre decimos que es mucho más lindo viajar con animales. Al menos así lo siento desde hace un tiempo que venimos viajando. Es decirle al espejo: "Mírame, no voy a morir sin vivir, sin vivir". Ahora tenemos que partir a Perú y después prontamente volver a tocar. Hacemos música en donde podemos, básicamente en los comedores o en fechas de privadas, serían lugares privados también. Estamos en todos lados, digamos. tratando de hacer del arte callejero un modo de vida también. Le mandamos un saludo de Tres Mapaches Dúo, un saludo a Radio San Gabriel de La Paz. Y queremos enviar también un saludo muy fraternal para Radio San Gabriel, que está transmitiendo en vivo en este momento. Vamos a enviar un saludo muy cordial para Radio San Gabriel, con mucho cariño de su mariachi Galán, desde La Paz, Bolivia. Mil felicidades. Seguimos con más música y esta canción que la pueden encontrar en todas las redes sociales, que titula simplemente Cataclismo. Ch'amanch'irinakasampi phuqt'arakiñäni, ukharu niyaw jilata Milán Berna jupas akanxarak, jupamp aruskipt'xarakiñäni. Jilata Gabriel, juparus jallallt'awarakiñäni, nas wasta mantant'anirakchin, señal ukakiw jan walt'awayarakit ukaxa anqa markankarakiwa. Jichhaxa Banco Sol uksankirinakaw jawillt'aniptam kullakanaka jilanaka, Banco Sol sarakiwa, jumanakaw wal irnaqt'apta sapüru, ch'ullqhinchir amtäwinakamp sarant'apta, ukampisa aka jutirunakatakix wali suma amtäwinakas phuqt'asiñapataki ch'amanchapta, ukhamar sarant'askakiñäni, nanakax Banco Sol tuqit yanapt'apxämaw juk'amp qullqisitu jiltañapatakisa, nas qullqis mayt'apxarakima, ukax qullqisit suma imasiñ munstaxa, Banco Sol ukar apaniwayam, qullqimax jilaskaniwa, jallalla sarantakiñäni taqinisa, sino jupax walipuni, jupanakax Banco Sol tuqit jawillt'anipxaraktawa. Yaqha ch'amañt'asirinaka, Toyosa uksankirinakaw jayt'asipxaraki, Toyosa uksankirinakaw autonaka aljart'asipki, khitisa auto alt'asiñ munasipta familiamp sarnaqt'añataki, irnaqt'añataki, ukataki jank'aki luqt'ataski, machaqa modelos ukanakas utjaraki, ukat jumanakasti redes sociales uka taypit uñant'anipxarakita, www.toyota.bo, uka taypit uñant'anipxarakita, inawst'awinaka 817 5200, uka taypit jawsant'anipxitat, sasin jayt'asipxaraki Toyosa uksankirinaka. Ukhamaw jichhakucha jilata Milán Berna jupar katuqt'añäni, jupax akanxarakiwa, jilata Milán Berna jupaxa ejecutivo aka Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, CSUTCB uksa tuqitaw. CSUTCB utt'ayatarakitanaw jilata Genaro Flores Santos jupata, jupax mä Aroma markata jilata sarakiwa, jichhax ukax sarantaski ukat jilata Milán jupas uksan irpxart'awayän khaya maranakan, muk'it jupampix aruskipt'añäni aka markasan kunjamaskisi jichhürunakaxa, sindical ukat thakhix kunjamas sarantayataskpacha, kunjamarus sarantañapäpacha, kunati waynuch tawaqitanakasi jichhani amaras tukusini, yaqhip chiqawjanakan machaqat mantt'apxani ukat jupanakarux uñañcht'ayañaw sasin. Jilata Milán, arunt'asiñan kamisaki. Waliki kullaka Mari, jumaraki kullaka Juana, nayraqat arunt'asiñani, Radio San Gabriel, jumanakaxa laq'antayapta aka programa, Markas Nayrar Irptañani sasina, ¿no? Aka radio taypikirakiwa kullaka Mari, jumaraki kullaka Juana, markachirinakaru, jumaraki yapumpi wayampi sarnaqinakarusa purt'araktanxa, jupanakarusa arunt'atarakiwa aka 20 provinciapacha, departamento de La Paz, jumaraki 90 departamento a nivel nacional, organizaciones sociales, indígenas originarios campesinos, jupanakaxa irpxarupxarakiwa sapürunjama, ¿no? Wasurusa uñjataskanwa kullaka Mari, ukhamaraki khaysa provincia Pacajes, marka Santiago de Callapa, uksarusa arunt'araktwa, naya uksatatwa, uksan yuriritwa, comunidad Condo, jall uksa tuquna nayaxa yuriwaytxa, ¿no? Entonces, jichhawa aka urunakaxa, akhama jan walt'äwinakas utjkipanxa, arsusiñawa wakisiraki kullaka Mari. Ukhamakiparaxa jallalla kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana. Waliki, yuspagart'atataw jilata, purt'anitamata, yasta jichhür aruskipt'añäni, sasin wasur sumaxa khaysa piñas, uksaru purt'arakpachäna, jilata Tupac Katari kun jiwatapansa. Uksansti kunjamakis amt'apxarakïn, phuqhakïnat kunjamakïnat jilata. Chiqpachansa wasuruxa khaysa Peñas Qharqa markanxa, walja jilat kullakanakawa purt'aniwayapxi, 20 provinciapachata. Tata presidente aka Bolivia Qullasuyu marka irpirisa ukankarakïnwa, tata presidente Luis Arce Catacora, ukhamaraki sullkir irpiri jilata David Choquehuanca, jupanakasa arst'awayapxiwa mayt'asiñjasnawa, aymaranakaxa mayt'asiñsnawa sasina, ¿no? Jall ukhamakipanxa aka Federación Departamental Única de Trabajadores Campesinos de La Paz, Tupac Katari, tata Luciano Marca, ukhamaraki kullaka Susi Quispe, jupanakawa laqanchawayapxi wasuruxa uka jach'a jikisiwayi, ¿no? Jikisiwi. Amtasina, niya aka 240 marani maranakawa niya maqawayxi, jiwasana achachila jilasaru, tata Tupac Katari juparusa, ukhama jiwawayapxi, ¿no? Uksarak sarut q'anqasina pusi caballompi. Entonces, jall wasuru, jall ukham amtankasinxa, jupanakaxa tantachasinxa k'uchirt'asiwayapxarakiwa phust'awinakampi, utjan Watarka, Moseño, Siku, walja chiqpachansa provincianakawa purt'aniwayapxi, qamart'awayapxiwa mä tantachäwi sasina, uka Peñas markasina. Walinxa jupanakarus jallallt'atarakiwa, jichhürunakawa kutt'askapacha provincianakparu, jupanakarus jallallakipanaya satarakiwa, kullaka Mari, kullaka Juana. Khusaw ukhamax kullakanaka, jilanaka, wali wakisiriwa. Juk'ampi, a ver, uksa tuqit aruncht'akiñäni, jilata Milán. A ver, uka sindical tuqita mä juk'it uñacht'ayañäni, jichhürunaka turkasipxaniw machaqanakat mant'xapxani. Ukatxa autoridades originarias, autoridades sindicales, cámara tukusi ukhampunirikiri, ukat jichhaxa, kunjamas thakhinchañapäpacha mä autoridad originaria sindical, jupasa, kawkïripachas thakhix, ukanak mä juk'it uñacht'ayañäni, jumax wali yatxat'atata uksata, dirigente ukham sarawantawayarakta, jumax hasta waynitutpach, jilata Milán. Chiqpachansa ukhamawa, kullaka Mari. Nayaxa khaysa comunidad, cuando Kuypasani jall ukanxa, uñjawaytwa jisk'atpacha, ¿no? Escuelanxa naya kunapachat escuelankayatxa, janiw utjkänti akhama sillas sisna o pupitres, ukanak janiw utjkänti qunt'asiñataki. Adobe ukhamara utjänxa, adobe ukat ukampi apxatapxirit mä jach'a tablampi, ukatxa oveja lip'ichampi, jan thayjañapata, ukhamaw nanaka yatiqawayapta primero, segundo básico satan nayrax, ¿no ve? Janicha primaria, jall ukhama. Sí, sí. Entonces, khitinakatixa cuarto, quinto básico ukankapxänxa, jupanakakiwa asientor qunt'asipxänxa. Entonces, jall ukhatpachwa nayax amuyawayaytxa, janiwa akhama qhipartata uñjasksnati sasina. Jall ukhama uñjasinxa, comunidadanxa waljaw irnaqt'apxän jilanakaxa, autoridad originarianaka, ukhamaraki nayrax, janiw consejo educativo ukhamäkän, janiw ukasti alcalde escolar, jall ukham lurt'apxän. Jupanakasa waljaw irnaqapxänxa, educación ukaxa nayra sarantañapataki. Ukhamaraki comunidadanxa utjänwa aynuqa, ayni, tumpa, mink'a, ukanakas utjarakïnwa, yanapt'asiwi utjänxa. Kunat, janiwa manq'ata jiwañaxa utjañapäkiti sasina, ¿no? Uka maranakaxa, waña maranakaw utjarakïnxa, ¿no? Entonces, jall ukham uñjkasinxa nayaxa, escuelatpachpi, nayaxa yatichaña utatpi arsuwayaritxa presidente de curso, jall ukham sarantk'asinxa. Aka tiyunakarux yanapt'añaspawa sasina, aka tiyanakaxa yanapt'añaspa, janiw ukham t'aqhiskaspati sasina. Umapsuñatakis taqiniw irnaqapxänxa, ¿no? Ukatxa ampliadonaka, tantachäwinakarux sarantapxänwa, kayukiw sarantapxänxa, arsuñataki, uka qamkapxixa, jall ukanaka arsuñataki, ¿no? Para expresar la realidad de la vida, de la vivencia. ¿Cuáles son sus necesidades y cuáles son sus proyecciones? Jall ukhama. Jall ukhama sarantkasinxa, niyaki ukham secundario uksar mantawaykasinxa, nayaxa irpxaruwayawayatwa presidente centro de estudiantes, Colegio Túpac Amaru Cumaray, jall uksa tuqun. Ukhanwa mä k'ita nayaxa yatxatawaytxa yatichirinakampi. Como presidente centro de estudiantes, nayaxa profesornakampi, yatichirinakampiw aruskipt'awayatxa. Kunjamatsa invernaderos, junt'u utanak lurusna, ukan achuysna, jall ukanak. Entonces, nanakaw irnaqapxiritxa, ukanxa mä profesor utjänwa de ciencias naturales, jupawa yanapt'asinxa, akham lurt'añäni sasina. Ukat jall ukham tantachäwinakan arsusinwa, wayna tawaqunakaxa nayarux uñkat'awayapxitu, janit jumax secretario general ukham sarant'asma sasina. Ukat naya niya ukaxa 17 maraniskayätwa, ¿no? Ukhamawa nayaxa secretario general katxaruwaytxa, aka 17 marasin. Estudio colegio kaskayät, ukhamaraki comunidad irpxaruwayraktwa como secretario general. Jall ukhatwa kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, nayaxa sarantawaytxa, yatxatawaytxa, porque janiwa khitisa mä organización taypirux ukhamaki mantañaxa atkaspati. Kunata, porque yatiñawa kunjamas utt'ata mä organización social. Kunasa rol y función, kunja lurañapas uka dirigentex. Entonces, ukaxa mä universidadjamaraki yatxatañamaya ukatakix, mantañatakix. Ukat nayax jisk'atpachpi yatxatawayät kuns lurapxi, kunas, ya kunas faltaraki, ¿no? Kunas lurapxañaparaki, jall ukham. Entonces, nayax niyakiti katxaruwasinxa, colegionxa yanapt'apxitänwa yatichirinaka, profesornaka yatichapxitänxa, utt'ayañataki mä libro de acta. Kunjamas mä acta de reunión, asamblea general, qillqt'aña, libro de asistencia, kunjamasa akham jaqinak taypins arst'aña, oratoria, mä profesor yatichawayayt ukxa, jall uk nayax comunidadanxa uñast'awaytxa. Jank'aki ukan faltanwa, kullaka Mari, uka pachanakax faltanwa, yatxataña ullan qillqañawa, jilanakatakjan utjkänti. Ukatwa nayax jallallt'awañ munt wasitatsa Radio San Gabriel, uka pachaxa SAAD, Sistema de Autoeducación de Adultos a Distancia satanwa, jall ukaw sarant'awayi yatichäwimpi, ¿no? Alfabetización, jall ukampi. Entonces, nayaxa ukarux p'iqt'awiraktpi, colegion casi nayaxa mantanawaytwa como facilitador, nayawa organist'awaytxa walja centros de estudios a distancia, SAAD San Gabriel, jall uka taypimpi. Entonces, nayaw yatichir sariritxa uka centronakarux, awk taykanakampi, jilïr tiyunakampi, tiyanakampi, nayaxa colegion yatxatxchiyätxa, ¿no ve? Secundaria, uksa tuqunxa. Entonces, ukham uka yatiñampixa, nayapi yatichir sariritxa, ullaña qillqaña jall ukampi. Aksaru pur Choquenayra, uksaruwa nanakaxa tantachasipxiritxa, Choquenayratxa, ni mä seman qamasinxa, ukaxa yatichir sarxañapi khaysa comunidadara. Ukat ukawa nayaruxa. Janiray colegio tukuykänatix prepromo ukhama. Jall ukhama, prepromoción, jall ukhama yatay, ¿no? Ukat nayaway cursiruxa, nayraqata yatichiri sarawayta, aymarata ullañampi, qillqañampi, nay amt'asipuyntwa kullaka Mari, nayraxa, kunapachatix escuelankayätxa, mamaxa sirixa, wawa, ¿no? Tari lurata, ukatrak qhipt'askasma. Ukatrak jawq'asiskasma sirin. Ukat naya kunapachati mamitaxar ullañ qillqañ yatitxa, nayarakiw sirit, tarea lurata, ¿no ve? Ukatrak qhipt'askasma, jall ukham. Entonces, ukhamarakiwa, uka maranakax pasawayänxa. Pero ukawa nayaruxa yanapt'awayituxa, utt'ayaña kunjamasa mä comunidadarax irptañapa. Comunidadanax utjiwa, jilïr irpiri, secretario general, o yaqha markanak provincianakanxa, sapxarakiwa, yaqha autoridad originarianakaxa mallku, sullka mallku, jilaqat sasin, ¿no? Nanakanxa utjiwa estructura aka sindical taypi tuqunxa secretario general. Secretario generaljamaxa directorio ukan arkirinakapax utjiwa secretario de actas, relaciones, organización, justicia, secretario de Hacienda y secretario de portaestandarte, jall ukham mä cuerpo directorio. Jupanakaw nanakax aruskipt'apxirïtxa kunasa lurañaspa. Entonces, nanaka uka marax arst'awayaptwa sarantañataki, aka comunidadanaxa proyecto sartasiñäni, ¿no? Jall ukham, ukham también. Anchhitkamas ukax arusitakipuniw comunidad taypinxa. Proyecto lurañäni. Qawqhas qullqi utji aka gobierno municipalatxa, jiwasa kuns irst'arakiñäni, ukat kunanakas faltistu, ukanak sarantañataki. A nivel central agraria, ukax todavía llakisitakiskiw a nivel municipal. A nivel de provincial, anchhitkama niyas irnaqatax utjaskiwa, uka necesidadanaka sartayañataki. Kunatixa, kuns mayiñäni gobierno departamental uksa tuquru, kuns mayiñäni aka gobierno central uksa tuquru, uka arsuwinakax utjaskiwa anchhitkamax. Aka a nivel departamental, nacional, jall ukhanwa mä k'ita thulijtäwi utji. Janiw utjxiti mä estructura orgánica, según nuestros usos y costumbres. Ukanx mä k'ita mantawayiw temas políticos sañäni, ¿no? Política taypiw ukhan mantawayiw. Porque comunidadanxa utjaskiwa rotación, muyu, ¿no ve? Thakhinakax sarataskiwa. Ya. Entonces, a nivel departamental nacional, jan jakipi yäqawayxapxitix uka muyu, uka thakhi. Anchhitaxa, aka Confederación Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, CSUTCB, ukaxa, aymar jilaxa irpxaruwayänwa último ejecutivo, Felipe Quispe Huanca, jupawa irpxaruwayi último ejecutivo. Ukat aksaruxa, janiw yaqha aymarax mantawayxit irpxaruñapataki. Entonces, ukax kamsañs munixa, sañ muniwa, aka política partidaria ukaxa mä k'ita takipachawayiwa, kunakitix thakhix utjañapaki mä organización social uksa taypirux. Porque aka organización social utt'atäkix aka Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, kimsar t'aqaruxt'ataw, región Oriente, región Quechua y región Aymara. Ukat estatutopanx sarakipï, ¿no? Ejecutivonakax muyuñapaw si, mayaxa, aka maraxa, aka pä marax irnaqt'aniwa Oriente uksa tuqut junt'a markat. Aka mä marasti, aka qhipa pä marasti, Quechua, akarusti Aymara, ukham muyuñapay. Pero ukanak janiw aka qhipa maranakaxa yäqawayxapxiti, takipachawayapxiwa, ukhanwa mä k'ita utji intereses políticos partidarios. Aka jiwasax, aka partidonkamakisa, aka, entonces ukaru yanapt'añäni, aka janiw jiwasa partidonkit, uka janiw yanapañäkaspa, jall ukham jaqukapapxi. O aymaranakarux sapxarakistuwa jupanakax, aymaranakax qhurupxiw, janiw jupanakar ejecutivox churañäkaspat, jupanakaw ch'amanchapxaspax, ya lideranak irpsupxaspax, janiw quechuakiyañapaw, jall ukham, uka uñisiwiw anchhitkama utji, ¿no? Entonces, jall ukhamakipanxa kullaka Mari, nayaxa niyaki jall ukhama purt'awisinxa khaysa provincia Pacajetxa, ya niya colegios tukutäxanxa, sarantwa, ya, miembro subcentral, ukhamaraki central agraria jall uksa tuqurusa irpxaruwayaktwa, janira cuartel sarkasina, niya cuartel kutt'asxasinxa, universidad mantawaytxa, universidadanwa yatxatawayraktxa, kunakitixa aka Facultad de Derecho, Ciencias Políticas, jall uksa taypinxa, yatxatäwi utjanxa, tata Felipe Quispe ukhamarax jawst'awayapxitu 2001, 2002, 2003-axa, niya aka huelga general Radio San Gabriel luratäkänxa, aka Goni Sánchez de Lozada juparu jaqsuñataki, nanaka mayt'asiwayapxarakta. Ukhanwa nayax uñt'awaytwa tata Felipe, Rufo Calle, tata Evo Morales, Alejo Véliz, chiqpachansa walja líderes aka Jaime Solares, ejecutivo de la COB, ukarus uñt'awaytxa. Ukhatwa mä k'ita sutpacha p'arxtawaytxa nayaxa, sañataki, entonces, jiwasanakax, wayn tawaqunakaxa, mantañsnawa organización social uksa taypiru, markanakasata arsuñataki, comunidanakasata arsuñataki, kunasa jiwasax muntan, kuna yanapt'äwinakas, y kunasa derechonaksnaxa, ukatwa nayaxa, uka derechos de los pueblos indígenas originarios uksa taypinxa, yatxatawaytxa aka derechos de los pueblos indígenas janiw takipachatäkaspat sasina, ¿no? Entonces, jall ukhanwa jila, jichhürunakax kullaka Mari, nax uñjawaytwa aka organización social, mä k'ita janiwa arsuwayx utjxiti aka derechos de los pueblos indígenas originarios. Utjistuwa Bolivia markasanxa kim phisqa organizaciones sociales, utt'ata como organización social, no asalariado, porque yaqha organizacionaka utjipi magisterio, fabriles, mineros, gremial, yaqha policianakas, yaqha chani irsupxi jupanaka, sueldonipxi sistan, ¿no? Pero aka organizaciones sociales indígenas originarios campesinos sataki ukaxa phisqa organización a nivel nacional utt'ata, ¿no? Mayaxa aka jach'a jilïr organizacionaxa, Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, CSUTCB, maya arkiripasti, warmi arkiripasti, Confederación Nacional de Mujeres Indígenas Originarias de Mujeres Bartolina Sisa, ¿no? Maysatsti, utjarakiwa aka comunidades interculturales, nayrax colonizadores satan. Ukat maya organizacionaxa, niya aka Potosí, Oruro, uka taypinkiwa, aka Consejo de Markas, Ayllus de Qullasuyu, CONAMAQ. Mayasti organizacionax junt'u markankarakiwa, aka CIDOB, jall ukham uñt'ata, aka Confederación Indígena de Bolivia, CIDOB, jall ukham. Uka phisqa organizacionawa, anchhitxa Bolivia markxa, irpxaruski, niya waranqa, waranqa millones arkirinakaw uksa taypinkapxix chiqpachansa, ¿no? Entonces, jall uka organizacionakanxa, a nivel internacional, nanakax uñt'atäpxaraktpi akham organización social, jall ukhamjamax, ¿no? Autoridades originarias, indígenas originarias, derechos internacionales y derechos nacionales ukanxa, yäqatarakipi aka Bolivia markasanxa. Bolivia markasanxa, niyakiwa aka Asamblea Constituyente utt'awaytanxa, 2006 uksanxa, ukharuxa, mantawayiwa aka derechos de los pueblos indígenas originarios. Aka artículo 2, Constitución Política del Estado, ukan qhanasaña, qhanañt'araki, artículo 30, artículo 190, chiqpachansa qhan sawayixa, derechos de los pueblos indígenas originarios, más que todo artículo 30 de la Constitución Política del Estado, uka tayka kamachina. A nivel internacional, uñt'atarakiwa aka Organización Internacional del Trabajo, OIT, convenio 169, jupa taypinxa arxatapxarakiwa aka organizaciones sociales indígenas originarios del mundo, sasina, ¿no? Uksankiwa mä thaki plataforma del Foro Permanente de Naciones Unidas, jall uksaruwa organizacionakaraxa, organizaciones sociales jupanakaxa taqxatapxi, ¿no? Ukat uka markatwa mä representación internacional utji aka Estados Unidosna, Nueva York, jall ukhankiwa oficinaxa Naciones Unidas, sasa uñt'ata mä jach'a tantachäwi, o laq'a tantachäwi, ukhatwa aka organización socialnakaxa arxatataraki sañäni. Kunapachatixa takipachataspa, derechonakapa takipachataspa, mä comunidadana, mä aylluna, mä markanxa, nanakaxa, jiwasanakaxa como organizaciones sociales, mä demanda luraraksnawa, mä demanda internacional. Entonces, ukaw mä k'ita nayraru aka derechos uksa tuqutxa, mä k'it sum qhathiyaña. Estadoxa takipachaskakiwa derechonakapa anchhitkama, anchhitkama, ¿no? Recursos naturales, concesionatawa empresas transnacionales, mayormente empresas chinas, jupanakawa aka recursos naturales, jupanakaxa dueñopxi, concesionapxi, impuesto pagapxi, jupanakaw dueñopxi. Jiwasaxay aymarjama, qhichwjama, junt'u markan jakirjamasaxa, dueñostan tierra, territorio, uraqpachat jiwasax dueñostan, kunalaykutix jiwasax milenario, Nayra maranakatpachay jiwasax akham jakatäsnax. Kunapachatixa q'aranakax españolanakax mantawayxi, jupanakay anchhitax q'al tukjawayistuxa, ukataraki tata jilïr irpiri Tupac Kataris Juliana Pazasa arsuwayix, jiwawayix jiwas laykux, ¿no ve? Entonces, ukhat mantawanasin, españolanaka mantawasinwa, anchhitaxa, aka recursos naturales, kunakatix yänakax utjistu, achunakas utjistu, aka markasanxa, jupanakax katuntasiwayapxix. Nayraxa presidentes del Estado, jupanakax apnaqapxänwa militaranaka, dictadores militares, ukhamaraki yaqha presidentenakaxa, q'ara presidentenakax janiw ni Bolivia markatakäpxänsa, jupanakax lakinuqasiwayapxiwa aka concesiones mineras, ¿no? Lakinuqasiwayapxiwa uraqinaka, terratenientes, jupanakan utjänwa 5000, 10.000, 30.000 hectáreas, jall ukhamwa katuntawayapxi. Entonces, ukawa a nivel nacional, del contexto nacional, ch'axwax anchhitkamax utjix, kutirayasxañataki uka uraqinaka, kutirayasxañataki uka yänaka utjki, uka recursos naturales ukanak utjkixa, jiwas apnaqañän, jiwasaxay dueñostan, kunatakarak apnaqanis estadosti o yaqha empresasti, sasinwa arsuwayapxi. Jichhakamasa ukaxa ch'axwatakiskiwa. Nayaxa aka jach'a suyu provincia Pacajes uksa tuqunxa, jilïr jilanakax arsupxakipiniw anchhitkamaxa, utt'ayxañäni reconstitución de la nación Pacajaqi sasina, ¿no? Entonces, jiwasaxa 36 nacionalidades, jall ukhamay uñt'istuxa aka Estado Plurinacional de Bolivia. Entonces, uka 36 nacionalidadxa, uka derechonakapi anchhitaxa arsxañchnaxa en el ámbito político, desarrollo productivo y tierra, hermana Mari. Anchhitawa phuqhañt'askañäni, pachakirakiwa, vámonos a un corte publicitario. En unos minutos retornamos con más. Estamos hablando un poquito del sindicalismo. Yaqhipanaka castellano arst'apxarakitan kullaka Juana, jichhaxa aka uraqpachan llika tuqincht'atäxaraki, ukhamax ukat jupampi aruskipt'astan. Anchhitaw kutt'aniñäni chillpanakapi. Hoy en día nos estamos encontrando ubicados en el taller de confecciones, ¿no? Y tenemos una pequeña muestra que es de un vestido de novias, una materia de alta costura que los estudiantes trabajan, ¿no? Entonces, vamos a pasar un poquito para conocer el taller de confecciones de la carrera. Tenemos un poco el stock de las prendas que hemos cumplido y hemos tenido algunos pedidos, ¿no? Ropa deportiva, ropa de trabajo, ropa industrial y algunos adornos que vienen a ser de accesorios, almohadas, billeteras, mochilas y todo aquello, ¿no? Son stocks a pedido que entregamos para colegios. Aquí tenemos un trabajo, ¿no? Que es en la materia de alta costura y están elaborando un saco de alta costura que es en paño, ¿no? Entonces es un trabajo de investigación que están desarrollando los estudiantes y lo van a aplicar un bordado con iconografías aymaras, ¿no? Este es en el área de confecciones, ¿no? Y el material que se requiere para poder hacer todo el proceso de confecciones, la regla, el vellón, la entretela, las almohadillas, los papeles y todo el material que se requiere para poder hacer el molde y patronaje. Tenemos una maquinaria moderna y completa, máquinas electrónicas, computarizadas, automáticas, y tenemos atracadora, botonadoras, hojaladoras, ¿no? Como podemos ver, es, como se dice, digital. Son las últimas maquinarias que hemos adquirido este año y los estudiantes utilizan para poder hacer el proceso de confección. Ahora estamos en el taller de tejeduría industrial, en el cual tenemos una marca registrada, ¿no? En SENAPI, con el nombre de Tecitex. Nosotros ofrecemos chompas, chalinas, mantillas, calcetines, tobilleras y todo lo referido a tejido industrial y artesanal, ¿no? Entonces, tenemos algunas muestras de una chompa de trabajo, chompa juvenil y chompas de alpaca. Esta es una chompa de alpaca elaborada aquí en la carrera. Los estudiantes lo han trabajado, ¿no? También tenemos productos en... Esta es una ruana que es para señorita, ¿no? Las cholitas utilizan mantilla y esta ruana es para señoritas, ¿no? Doble cara a nivel industrial, ¿no? También hacemos chalequitos, Esto es un proceso industrial. Empieza y termina el proceso, ¿no? Material acrílico, ¿no? Y podemos ver aquí ya la variedad de chalinas que tenemos. Este es un chal, una chalina para abrigo, ¿no? O para las personas que trabajan en la oficina, ¿no? Entonces ellos, doble chalina, como se dice. Podemos pasar más aquí. Y aquí tenemos una ruana, ¿no? Una ruanita, una mantilla para señoritas. Doble cara, ¿no? Igual producido por los estudiantes aquí en la carrera de Ingeniería Textil. Y también una chompa de alpaca, una chompita de alpaca, es teñido natural, teñido natural con índigo, el color azul, ¿no? Y nos llega un pedido, nosotros hacemos las medidas y el teñido especial, ¿no? Y esto es lo último que hemos sacado, que estamos produciendo, son las chompas de la carrera de Ingeniería Textil. Se les va a dar a cada docente, a cada administrativo, el mercado interno que nosotros tenemos. Y los últimos ponchos que hemos utilizado, ¿no? Las autoridades y los graduados en la graduación, la última graduación que ha habido la semana pasada, son los que nosotros hemos elaborado aquí en la carrera. Eso es, ¿no? Y aquí podemos ver a los estudiantes, están hilvanando, están remanando a mano, hacer el proceso acabado de cada tejido. Yo, mi nombre es Noemí Chávez Poma, soy de la comunidad Belén, provincia Omasuyos. Yo, por el motivo por el cual elegí la carrera es, me gusta lo que es los diseños, los tejidos, más que todo el cómo se diseña un tejido artesanal, también industrial. En ese ámbito es lo que más quiero especializar en la carrera de Ingeniería Textil y llevar más allá esos ámbitos de lo que es de tejidos. Estamos realizando lo que es el brocheado de lo que es una prenda ya acabada de lo que es de la máquina. Es lo que hacemos el brocheado para ya entregarlo una chalina acabada, o sea, de esta forma. Lo que sale es unas aberturas donde que las chalinas, esta parte es lo que hay que brochear. Entonces, una vez brocheado es donde ya es una prenda acabada. Este es del tejido punto. Nosotros fabricamos calcetines de fútbol, medias de fútbol, ¿no? A pedido del cliente, con todo el diseño que nos piden, ¿no? Entonces la máquina ahorita está haciendo cambio de hilo y va a estar tejiendo cada un minuto toda la cantidad que queramos en calcetines. Pues eso es donde va a unir la abertura del calcetín, ¿no? Y lo va a cerrar. Una vez que se hace eso, pasamos al planchado. Y aquí podemos planchar. Está con temperatura, ¿no? Y sacamos. Solo 3, 4, 5 segundos y volvemos a colocar otra media. Y a planchar directamente, ¿no? Pasa y a otro calcetín, ¿no? Esta es una tejedora de calcetines de fútbol. Y aquí tenemos otra que es de tobilleras, que son más pequeñas, ¿no? Y esta va trabajando normal, ¿no? Los pedidos aquí tenemos dos personas que estamos responsables, uno del Centro Productivo Textil, que es la ingeniera Juana, y mi persona, que es el director de carrera, ¿no? Entonces, el número de contacto de mi persona es el 72 31 34 05, ¿no? También estamos en redes sociales como Carrera Ingeniería Textil. Ahí atendemos pedidos exclusivamente. No tenemos mucho stock, pero sí es el pedido a exclusividad, como se dice, el diseño, el color, toda esa exclusividad del pedido que nosotros trabajamos, ¿no? Ukhamata radiona yatiyäwinakapamp purt'asiraktana, jichhasti Mundo Auto uksa tuqitwa purt'anxaraki kullakita Alejandra Vázquez, jupampiw aruskipt'arakiñäni, kullaka Mari. Jall ukhamaw Alejandra kullakitaw akankaraki. Alejandra, muy buen día, un saludo. Vamos a hacer un intervalo, ¿no? Estábamos conversando con el hermano Milán, pero vamos a hacer unos minutitos, ya que Alejandra tiene muchas actividades. Y bueno, de ella es algo rapidito. Alejandra, buen día. ¿Cómo están, hermana Juana, hermana Mari? Buen día, muy feliz de poderlas acompañar una vez más en su programa. Y como siempre, Mundo Autos Bolivia con muchas buenas noticias en realidad para todas las personas que quieran vender su vehículo o motocicleta y aún no sepan dónde hacerlo. Bueno, pues Mundo Autos Bolivia siempre es su mejor opción, porque compramos vehículos y además motocicletas también al mejor precio del mercado y de manera inmediata, ¿no? En 10 minutitos nada más usted ya tendría su dinero en manos, o pensando también en su seguridad, podemos realizar lo que es la transferencia bancaria o el depósito bancario. ¿Cuáles son los requisitos? ¿Qué tipo de movilidades compramos? Claro que sí, bueno, pues nosotros compramos todo tipo de vehículos y motocicletas también. No importa la marca, el modelo o el año, desde los modelos más antiguos que pueden ser los de colección, hasta vehículos o motocicletas de último modelo, nosotros lo compramos. Además, compramos vehículos en cualquier estado, no importa si están volcados, chocados, siniestrados tal vez, o con alguna deuda en el banco, nosotros lo compramos de manera inmediata sin ningún problema. Es importante Nosotros vamos con todo nuestro equipo hasta su domicilio o hasta el lugar donde se encuentre su vehículo, ¿no? Esto no tiene ningún costo adicional, esto es un servicio totalmente gratuito. Además, contamos con el servicio de la grúa gratuita, es decir, si usted tiene tal vez la movilidad en algún taller lejano o está en provincia y no sabe cómo transportarlo, ya no se preocupe más, porque nosotros se lo compramos de manera inmediata y además nosotros contamos con este servicio que le mencionaba, el servicio de la grúa totalmente gratuita. Además, contamos con el servicio del asesoramiento jurídico gratuito, ¿no? Si le falta algún documento o algún papel en los requisitos que enseguida le voy a mencionar, bueno, pues no se preocupe porque nosotros lo asesoramos de manera gratuita para agilizar justamente todos estos trámites y también ya no ponerle encima más preocupaciones, ¿no? Nosotros lo que queremos es facilitar la vida de todos nuestros clientes y facilitarles, como ya lo había mencionado, el proceso de su venta del vehículo o la motocicleta, ¿no? Hablemos un poquito sobre los requisitos ahora para todas las personas que ya están escuchando y tal vez están interesadas en vendernos ya su vehículo o motocicleta. Solo tiene que tener los papeles legales al día, ¿no? Necesita su RUAT, la póliza de importación, el FRB y la resolución de tránsito. Con estos cuatro requisitos usted ya estaría listo para podernos vender su vehículo o motocicleta. Y como lo mencionaba, ¿no? En 10 minutitos nada más usted ya tendría su dinero en manos. El proceso también es muy sencillo, solo tiene que apersonarse hasta nuestras oficinas con su movilidad o, como ya lo mencionaba, también nosotros podemos asistir hasta el lugar donde se encuentre su vehículo o motocicleta, ¿no? Una vez que esté ahí con la movilidad lista, nuestros técnicos se encargan de realizar una evaluación para ver en qué estado se encuentra su movilidad o la motocicleta y, terminada la evaluación, nosotros le hacemos una oferta, ¿no? Y si usted está de acuerdo con la oferta, en 10 minutitos nada más ya tendría su dinero en manos o también, como ya lo había mencionado hace un momento, pensando en su seguridad, porque sabemos que tal vez hay bastante delincuencia en la ciudad o simplemente no quiere manejar el dinero en efectivo, no se preocupe por esto porque nosotros realizamos transferencias bancarias o depósitos bancarios también. En ese lapso de 10 minutos usted ya tendría su dinero en su cuenta. Y también hay seguridad, ¿no? Alguna vez también, si es que nos dan el dinero, hay mucha inseguridad. ¿También para ello han tomado previsiones ustedes? Claro que sí. Bueno, nosotros podemos incluso acompañarlos, ¿no? Hasta su domicilio, si en ese momento quiere tener su dinero en manos, nosotros le acompañamos hasta su domicilio. O también, como lo mencionaba, podemos realizar lo que es la transferencia bancaria o el depósito bancario. Algo muy importante también que quiero mencionar, para todas las personas que tal vez tengan la preocupación de quiero vender mi vehículo, pero se encuentra empeñado o está hipotecado en alguna casa comercial, no se preocupe más porque nosotros Nosotros le compramos su vehículo de manera inmediata y también dándoles la siguiente facilidad. A todas las personas que tengan empeñado su vehículo, nosotros como empresa pagamos su deuda en el banco o en alguna casa comercial para que de esta manera usted pueda recoger su vehículo y además le pagamos el saldo correspondiente a la compra de su movilidad. Bueno, ist'awayaptaw ukhamax awtunak alaxt'asiñ munapxta, ukhamax alaxt'awayxapxam saptam. ¿Cuál es la dirección, Alejandra? ¿Dónde los pueden ubicar? ¿Algún número telefónico? Claro que sí, para todas las personas de la ciudad del Alto, los invito a que nos visiten en nuestra oficina central. Estamos ubicados en la avenida Antofagasta, esquina avenida Panorámica número 500. Esto queda frente al teleférico amarillo de Ciudad Satélite. Y para todas las personas de la ciudad de La Paz, también los invito a que puedan visitarnos en nuestra sucursal. Estamos ubicados en la zona de Miraflores, sobre la avenida Simón Bolívar, número 1949. Esto queda a pasitos nada más del Estadio Hernando Siles. Nuestros horarios de atención son de lunes a viernes de 8:30 de la mañana a 6 de la tarde, pero también atendemos sábados y domingos también de 8:30 a 2 de la tarde, así que de lunes a domingo puede encontrarnos en ambas sucursales, pero si no cuenta con el tiempo suficiente, no se preocupe porque nosotros también podemos asistir hasta donde se encuentre su vehículo, solo tiene que agendar una cita con nosotros al siguiente número. Para todas las personas atentas, por favor, estamos con el 640 36005, lo vuelvo a reiterar, 640 36005. Usted nos hace una llamadita o nos manda algún mensaje y nosotros siempre con toda la amabilidad y predisposición posible vamos a poder atender a todas sus dudas o consultas. Walikiw, munata markachirinaka, ñaw ist'apxarakta, akhuwinak amt'anipxaraktama, Mundo Auto uksankirinakaw jayt'asipxaraki, jutapxaraki, awtunak alart'asipta sasina, inas awtumaxa bancompichi, inas utaxa utarus maysipsta, ukanakatxa nanaka jank'akiw aski ist'apxarakta sasina, jawsant'anipxit aknir akhuwinakaru siwa, 640 36005, ukar jawsant'anipxita, dias nanaka jank'aki purt'anipxa, WhatsApp taypits qillqant'anipxita, fotonak sapanipxita, ukat nanaka jank'akiw yasta awtunak salt'asipka, sasinakwa jayt'asipxaraki. Este celular cuenta con WhatsApp, ¿no? Así es, con WhatsApp también o llamadas. Nosotros siempre vamos a estar atentos, de lunes a lunes, siempre atentos a nuestro número de WhatsApp. También pueden visitarnos en nuestra página de Facebook. Estamos como Mundo Autos Bolivia, dándole like a la página para enterarse un poquito más de lo que hacemos y quiénes somos también. Muchísimas gracias por el espacio, hermana Juana, hermana Mari. Y ya vamos a estar con una próxima visita también con más novedades de Mundo Autos Bolivia. Muy bien. Gracias a ti, Alejandra. Hasta otra oportunidad. Jikisiñkama sawayañäni ukhamax juparumpi. Jall ukhamata aruskipt'awaytan Mundo Autos, alxart'askiwa, alart'askiwa, alt'askiwpax, althapt'asipkiw awtunak, inasa motonakas, kun jan sartxchit, kut kamachxarakiñän sasina, jall ukhamas utjarakispani, chaw ukhama, ukanakwa uñakipt'apxarak jupanakax, aksa tuqin alt'asipxaraki, jall ukhama kullakanak jilanak utjarak ukhamax, jall ukawa markachirinak. Muk'itapacha atipjañatak kullakita, yaqha chiqanakar sarawayañarakit, si ampi ukat, jiwasax pach mayt'awaytan ukañkam muk'it suyt'aytan jilata Milán Berna, juparupampis sindicalismo tuqit aruskipt'askayätan, jupa wali yatxat'ata. Ukhar purt'anirak jilata Roberto Espejo, jupas ukhamax jupax kukipkaraki uksa tuqit muk'it aruncht'awarakinampi. Kullaka Juana, ukhamax, a ver, qallantañan wachtampi jilata Robertomp arunt'asna nayraqat, kullaka Juana. Ukhamaw kullaka Mari, jilata Roberto, jupaxa chhaqasxarakiwa, purt'asinkirin, kawkharpan k'ithasxi, hasta kuk, inalmama, este, apthapiri saratapax. Ah, ukhar purt'atapay chhaqan saysan. Jilata Roberto, wali purt'apta, chhaqasxarakiwa. Kamis kunjamak kullakita Juana, Mari, jilata mä jach'a aruntäwi, taqpacha markachirinakaru, khitinakasa provincia uksa tuqinakan Radio San Gabriel ist'apxapini. Jaqhipanakax hasta radio ist'atätan, ukat jaqhipanakax hasta llika taypit uñtarxarak kullakita Mari. Ukat jawispax hasta lart'astatay kullakit khitirakipachasta sawispa jiskt'asipxarak ukat. Ah, kullakita Mari, sas. Jani, wali. Jani, ukhamakit. No, wali k'uchikiwa, awistaxa, jiwaskamaxa, k'uchisiraktan kullakita Mari. Akham sasin mä medio de comunicación ukax jawispaxa. Micrófono taypit q'arust'astanaya, ukat awispaxa, akhama cámara taypinxa hasta sustjastan. Pitichktanwa, yasta aymara jilanakax wakicht'astanwa, yasta uñt'araktanwa, ¿no? Uka wali askix kullakit, ukat jumanakar jallallt'apxarasma kullakit. Es un paso importante que hay que dar a veces en la comunicacional. Awispax ukham manteniña cámara uñkatasa jani hasta Alt'tan, ukham yantan, ¿no? Pero ukhamanakapar, pero es una experiencia. Solamente que nosotros somos más natural, ¿no? Claro, jani kuna maquillasta, ni utjkiti fachada, fachada, no utjkiti. Ukhama, kullakita. Ukampis jallallt'at kullakita Mari, provincia uksa tuqinakat purt'anirak kullakita, ukham arunt'anwayax, tumt'anwayax, sasiwaskamas. Walikuta. Purt'anay kullakita. Waliki, ukhama jilata Roberto, a ver, mäk'ita aka sindicalismo ukat jaqhat'awayataw. Jilata Milán, chakucha, sarant'akiñän, mäk'it suyt'ayapxsmaw jilata Milán, umas jallallt'atarakïtaw, ukhamarakiw jupaxa CSUTCB tuqin irpxart'awayarakiyät, ukat qhanañcht'asipkistayäta, kunamas sindical uk sarant'aña thakhimnipuniw sasin jisk'at jach'ars purinchistaqay ukat. Ukanakchaxa sarant'akiñän, qhanañcht'akiñän jilata Milán. Chiqpachansa kullaka Mari, mä organización social kunapachatixa utt'ataki ninkraxa waytawa, 13 organizaciones sociales nacionales utt'atawa aka Bolivia markasanxa. Aka organización social qhipa maranakaxa utt'apxarakiwa mä estructura, mä propuesta de plan de trabajo o plan estratégico sisnaw, ¿no? En lo político, en lo económico y en lo social. Político taypinxa, política taypinxa, organización social jichhaxa mä coactor político jall ukhamäxarakiwa organización social. Kunapachatix utt'awayapxixa aka cambios políticos sisnawa, Bolivia markasanxa utt'awayaxixa, 1995 ukhamäxipachawa, janira aka 2000 maranaka purinkipanxa, utt'awayapxiwa mä instrumento político, ¿no? IPSP sasini, Instrumento Político por la Soberanía de los Pueblos. Kunapachatixa tata Felipe Quispe mantawayixa, aka CSUTCB uksa tuquruxa, jupaxa utt'awirakiwa mä instrumento político, ¿no? Movimiento Indígena Pachacuti sasina. Jall ukham partidos de izquierda, partidos populares sisnawa, jupanakaw utt'awayapxi, ¿no? Nayraxa utjakipurin uka yaqha partidonakasa, MITKA, MRTKL, jall ukhama, ¿no? Uka partidonakaxa kunans amtapaxa, amtapaxa, jiwasaxa niyakixaya aka q'arunakaxa, aka militaranakaxa, munañapar apnaqapchixa, jiwasa utt'asirakiñäni, jiwasana propio partido político utt'arakiñäni, ukhamat mantañataki aka gobierno, poder, aka Bolivia apxaruñataki sasina. Jall uka amtanakampiwa, jupanakaxa política taypinxa amtawayapxi. Entonces, ukhamarjamarakiwa aka niyaki kunapachatixa aka MNR uksaruxa jaquqapawayapxi, tata Gonzalo Sánchez de Lozada ukar jaqsuwayasinxa, sawayapxixa, jichha khitirus utt'ayañäni, jichha kucha mantpan aka Instrumento Político por la Soberanía de los Pueblos, MAS IPSP, jall ukhama jaqhatawayapxi mä partido, MAS, Movimiento al Socialismo, y IPSP, jall ukham sasina, ukawa aka 2006 uksaruxa gobierno taypiruxa mantawayix, janakix, ¿no? Pero kunas ukaxa amtapaxa, aka gobierno ukaxa, aka instrumentoxa, organizaciones sociales, uksana mä instrumento políticopay, mä instrumento, janiwa mä partido político ukhamäkitix, porque mä partido tradicional ukaxa, MNR, MIR, ADN, ukay mä partido tradicionalax, mä dueñoniy, mä jaqiy dueñox, ¿no ve? Pero aka instrumento ukaxa, janiwa dueñonïkaspatix, jall ukhamay utt'atanx, principios ideológicos, sino markachiri ukanxa, mä instrumentoxa, mä política taypin apxaruñapaxa, participañataki aka elecciones políticas uksa taypin, porque jan jiwasax participkañänixa, ukhamukipuni, partidos tradicionales jupanakakipuni apnaqaskanixa aka Bolivia markas. Niyak ukham Bolivia markasan irpxarupxixa, jupanakaxa recursos naturales jupanakax apsuwayapxixa. Jupanakax qullqinak apsuwayapxixa. Empresanak privatizawayapxi, aljantawayapxixa. Jall ukanpi arsuwayapxi. Jichha amuyt'arakiñänix jilata Roberto, kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, jichhürunakax aka qhipa urunakax janjamakipi ukhamäxitix. Janikiw aka instrumento políticox chiqpacha arsuwayxitixa markachirinakatxa. Organizaciones sociales janikirakiwa akürunakax arsuwix utjxitx chiqpacha necesidad markanakapatxa, ¿no? Entonces ukatwa mäk'ita phiñasinakax utji. Pero ukasa, ukakispawa, jan ukasti aka organización social, estructura orgánica uka taypinxa, pacto de unidad uka taypinsa, mä pirámide jall ukhamäkaspas, jall ukhamapi. Comunidad, ayllu sistanwa, ukhamaraki marka, ukhamaraki suyu, departamento y nacional, jall ukham utt'atay aka organizaciones sociales. Jupanakay representapxix, aka organizaciones socialenakay representapxix legítimamente y legalmente basenakarux. utjäwinakar, yapumpi uywampi, achuwinakampi sarnaqtanxa, jupanakaru, jupanakay representación legítima. Jupanakay arsupxañapax kunjams muntanxa, en el modelo económico productivo, en el modelo económico social, en el modelo educativo, mä modelo de salud, k'umar jakañanakata, yatichanakata, jiwasay arsxañsnax, porque markachirix jan arskanixa, mayni autoridad políticaxa, janiw jupax lup'iwiparjamakix amuykarakïspatix oficinatpach, jan ukasti markay necesidad uñacht'ayañapax, nax akham muntxa, aka markanxa. Por ejemplo, pasiri sawayaskäsnawa, kawkir provincianakatix thayampi qamktanxa, aka Ingavi, Pacajes, Villarroel, Aroma, thayampi qamktanxa, ¿no ve? Omasuyos. Janiw khuskäkitix ukaxa, aka junt'u markanakax Irupana, Chulumani, Asunta, sisnawa, janiy pachpäkitixa. Aka Valle Qhirwa markanakas janiy pachpäkitixa. Entonces, sapa región ukawa necesidad. Sapa región en el ámbito climatológico, kunjamas qamapxi jupanakax arst'apxañapax. Jupanakaxa representantenakapax khitisa, dirigente o autoridades originarias. Jupanakay arsupxañapax nanaka akham munt. Cha kuna taypis arsupxañapaxa, pasiriw saraktanxa, jichhas arsuwayañaniwa mediante sus representantes políticos. Kunakitix competencia municipal, alcalde uñjt'añapax, tata alcaldewa, akanak sum q'umacht'añapax. Lo que es a nivel gobernacional, gobierno departamental, asamblea departamental, jupanakawa kamachinak uñakipt'apxañapax, kunjams yanapt'añäni, thakhi tuquta, electrificación uksa tuqutsa, yaqha programas de desarrollo, aka gobernador uksarusa planteapxañapax mediante proyectos de ley. Y kunakitix competencia nacional, ukhapi jiwasax muntanxa arxatirinaka, aka CSUTCB, Bartolinas, Tupac Katari, mayak arsusinxa, gobierno central, aka janit akham lurt'asma, aka provincias del sur, provincias del valle, provincias del norte, provincias del oriente o del trópico. San Buenaventura, Abel Iturralde, kunjamas qamataski, janit utjaspa uka mä integración, junt'u markaru ukhamata, achunaksa apayanipxaspa, jiwasasa achunakxa apayaraksna. Ukañapay irnaqäwipaxa aka organización social uka taypinxa. Porque janiti jiwasaxa mä organización social, autoridadanakaxa irpxarupxawa ad honorem, jani khitis qullqpaxkitix. Pero markaru, markata arsuritaki, markata jachañapataki, jall ukham uñt'antanxa. Entonces, mediante nuestras representantes políticas, diputado, asambleísta, jupanak taypixa, jupanakaxa gobiernokarux, gobierno, poder ejecutivo ukaruxa, mayt'apxañaparaki. Jan ist'atäxapxanixa, ukaxa unxtasiñäni, chiqpachansa, ¿no? Pero ukaxa janiwa sañäkitixa, unxtasxañän ukaxa, ya jumanakax janiw nayampixaptat sasa, uka utjarakïnxa aka qhipa maranakas, pasir maranakasa, kunapachatix maynix jilax arsunxa, gobierno contra, ya hasta jupax derechaxi, oposicionaxi, ukhamak uñch'ukiñanakaw utjäna. Uka janiw utjañapakiti, tiene que haber una constante evaluación crítica constructiva. Kunas pantjasisktanxa, kunas faltaski, kunampis yanapt'sna, y kunas jiwasan potencialidad utjaskaraki. Entonces, nayaxa organización social, sea Tupac Katari, Bartolina, o sea pueblo indígena originario, jupanakax utt'apxañapawa mä plan estratégico, mä plan de actividad, kuns aka marax lurt'añäni. Aka marax qallantawañäniwa chiqpachansa utt'ayaña, mä, no sé, en el ámbito productivo, mä aynuqa sañäni. Mä aynuqa, ya taqin yanapt'asiñäni. Ukharuxa, maranxa, jumanakaxa, ya mecanización o transformación, ukampi sarantaskañäni. Mayni autoridad mantirixa, uk saraxaruñapay, ukaru, uka patxa, niyakitix qalltatäkan, uk tukuyañapaya, ukaw mä k'itax jan utjkiti. Aka qhipa maranakaxa, inasa wayn tawaqunakaxa jutawayxapchi pata markanakat, jach'a markanakaruxa, uka tiyunak, tiyanak, jilïr tiyunak, tiyanakakixapï provincianakanxa. Entonces, kunapachatix akham mä muyus utjixa, ya, jumar tuktam, lurayxapxi mä cargo, awspachax uka tiyu tiyaxa, janikiwa irpxaruwayxit sumxa. Machax qalltkasinxa, niyak qallxarakxasinxa, ukharukiw tukt'awayxi. Kut mayni machaqa mantirixa, sarxatañapay kuntix maynix ex dirigentexa o ex autoridadaxa sarantawikarxa, jall ukharuw sarxatañapax. Kut ukanakaw mä k'ita pantjawinaka, aka urunakax utji, pero nayaxa ch'amañt'añ muntwa aka autoridades originarias a nivel departamento de La Paz, aruskipt'xañchnawa producción, ukhamaraki liderazgo, ukhamaraki educación, salud, kunjamaskis. Janiti jiwasax aruskipt'añäni ukkhaxa, janikiwa khitis jiwasat llakiskaniti, ¿no? Entonces, nayax ukanakampinasa arxat'añ munta, kullaka Mari. Walikiw jilata Milán, inasa ukharusa jilata Roberto jaqhat'askani, a ver, ukat inasa jawst'äwinak inas utjarakchispa, katuqt'akirakiñäniwa, pero pachakiw laq sarxarakikitan, kullaka Juana, prácticamente la hora vuela, ¿no? Vámonos con un corte publicitario, sañäni, akaxa llika tuqi uñt'anipxaraki, jall ukhamaxa chhaqchillpanaka willint'añäni, anchhit anchhitapuni kutt'aniskañäni, ukat juk'ampi qhanañcht'askarakiñäni. De la carrera de Ingeniería en Industria de Alimentos. Estoy a cargo de todos los centros productivos, la principal que es panadería, cárnicos, lácteos y cereales. Nosotros aquí formamos a los estudiantes con el fin de que ellos podrían hacer su formación académica de forma práctica, tanto de forma industrial, siempre y cuando revalorizando, conociendo los conocimientos, la filosofía de la universidad, que son trabajando con nuestros productos andino-amazónicos. Por ejemplo, en este caso nosotros desarrollamos una planta de panificación con todo tipo de harinas integrales. Por ejemplo, cuando hacemos los panes, hacemos pan de quinoa, pan de haba, pan de soya, de tarwi, arveja, haba, así con el fin de que tenga, sea más aporte de valor nutritivo también. Nosotros como carrera, como somos una universidad indígena, siempre manejamos la filosofía de no mantener ningún uso de químicos, totalmente ecológicos, naturales, y obviamente utilizan todas las técnicas industriales, los conocimientos científicos, ¿para qué? Para que nuestro producto tenga mayor tiempo de vida útil y sea más nutritivo y más valorable. Somos una universidad indígena Tupac Katari, que aquí nosotros trabajamos de manera internado. Entonces, por lo tanto, toda la producción a diario que se produce pan se queda directamente para el consumo universitario. Y tenemos una cantidad excesiva que hacemos una comercialización interna en aquí. Normalmente salimos a los mercados de aquí al lado de Huarina, Batallas, más que en la carretera. En todo caso, los propios compañeros administrativos nos hacen la comercialización. Tenemos una planta capacidad instalada que son 8 quintales diarios. Nuestro proceso inicia lo que es aquí en nuestro almacén de materia prima. Una vez que se hace el pesado de nuestra materia prima, pasa lo que es al amasado, del amasado pasa, dependiendo del tipo de pan o del tipo de producto que estamos haciendo. Bien pasa por el sobado o directamente pasa lo que es por el formado de la galletera. Una vez formada la galletera, pasa lo que es nuestra cámara de fermentación, ahí se controla todos los tiempos, temperaturas, presiones, directamente pasa lo que es al horneado. Todo el proceso tiene un tiempo de 2 horas. Todo el proceso, desde el momento de inicio hasta el final, en 2 horas el pan ya tiene que estar totalmente cocido, embolsado. Una vez formado pasa a la fermentación. La fermentación es una fermentación seca porque como esto pasa directamente con el fritado, esto ya no entra al horno, directamente son fritos esto. En aquí hacemos justamente todo tipo de productos panificados, esto engloba lo que son productos, panes, masitas, queques, donas que son horneadas. Justamente ahora para la época de Navidad vamos a empezar a producir lo que son los panetones. Aquí no, están fortificados con harina de quinoa, o sea, no podemos trabajar con el 100% por el alto contenido de lo que es de la saponina, de un poquito puede dejar amargo, todo eso, entonces tiene lo que es fortificado con un pequeño porcentaje de quinoa. Mi nombre es Daniel Ramos Quispe, sí, estoy haciendo mi pasantía y egresé yo, y terminé. Sí, estoy haciendo mi pasantía aquí en el área de panificación. Lo que hago es lo que ayudo a hacer pan, todo lo que la galleta, todo eso. Todas las masitas. Sí. Mi nombre es Dara Mariana. Yo también estoy haciendo pasantías aquí en el área de panificación. Ya. Nosotros nos encargamos de, más que todo, supervisar a los estudiantes en el transcurso del proceso del producto, lo que es de los panes, de las galletas, que esos son los que más sale a la venta. Acá pasamos con 30 estudiantes y también a la cabeza del ingeniero William Flores, que está a cargo del área, lo que es cárnicos. Nosotros acá en la planta realizamos lo que es diferentes productos. Más que todo, cabe recalcar lo que es, realizamos productos, se podría decir 100% ecológicos. Por ejemplo, acá tenemos lo que son los chorizos, que recién estamos envasando aquí con los estudiantes, que ayer se ha realizado lo que es el proceso de embutido. Entonces, hoy estamos haciendo lo que es el envasado. Entonces, aquí tenemos lo que es el chorizo, aquí también tenemos lo que son las hamburguesas. Realizamos más diversidad de productos, lo que son los ahumados, por ejemplo, del lomo ahumado, pollo ahumado, recientemente lo que hemos innovado acá en el centro productivo, pollo ahumado, salchichas, mortadelas y tipos de chorizos también realizamos. Con eso estamos abarcando aquí en el centro productivo, juntamente con los estudiantes. Tenemos lo que es la cortadora. Esto nos sirve lo que es para cortar lo que es queso de chancho. Acá igual nosotros realizamos ese producto. Es igual que la mortadela. Y nos sirve para eso esta maquinaria. Y luego tenemos lo que es la moledora para el proceso de molido, para lo que es la elaboración de, puede ser de hamburguesas, de todo tipo, lo que son los chorizos, salchichas, mortadelas, para eso utilizamos lo que son la moledora. Acá tenemos lo que es nuestra maquinaria envasadora al vacío. Por ejemplo, acá tenemos este producto que está envasado al vacío. ¿Qué significa envasado al vacío? Es cuando nosotros realizamos el envasado al vacío, es cuando no tiene aire. El producto, o sea, envasado al envase, no tiene aire. ¿Esto para qué? Esto tiene el fin de que no se contamine y que el producto tenga una larga durabilidad. Esto más que todo lo utilizamos para hacer la mezcla de lo que es para la mortadela, la salchicha, para todo eso. Su capacidad es de 12 kilogramos de este equipo, es llamado cúter. Aquí también tenemos lo que son los productos, por ejemplo, chorizos. Estos son los ahumados. Pollo ahumado se hace en lo que es el horno ahumador. En eso se realiza. Recientemente lo hemos innovado. Aquí también tenemos lo que son las partes, que recién lo vamos a sacar a la venta también. Yo vengo lo que es del municipio de Caranavi, de la comunidad Río Mercedes. Lo que me ha llamado la atención, lo que es de esta carrera de Ingeniería Industria de Alimentos, es saber más qué es lo que contenía un alimento, un embutido. Y mi sueño a más allá es, pues, ayudar a mi comunidad, siempre y cuando dándole un valor agregado a los productos que hay, ya que en el municipio de Caranavi es lo que hay en más exceso de producción, es el café. Eso es lo que yo quiero innovar y dar un valor agregado y también así ayudar a la comunidad en la parte económica. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. ¿Están listos y listas? ¡Sí! Del 24 de octubre al 3 de diciembre se pagará el bono Juancito Pinto. De primero de primaria a sexto de secundaria. De escuelas fiscales y de convenio. ¡Sí! Podrán cobrar en el Banco Unión y otras entidades financieras. Los padres o apoderados deben llevar sus cédulas de identidad y la de su hijo o hija. Por una educación de calidad, rumbo al Bicentenario. Ministerio de Educación. ¿Están listos y listas? ¡Sí! Del 24 de octubre al 3 de diciembre se pagará el bono Juancito Pinto. De primero de primaria a sexto de secundaria. De escuelas fiscales y de convenio. ¡Sí! Podrán cobrar en el Banco Unión y otras entidades financieras. Los padres o apoderados deben llevar sus cédulas de identidad y la de su hijo o hija. Por una educación de calidad, rumbo al Bicentenario. Ministerio de Educación. ¿Están listos y listas? Wakichäwisampi sarant'akipuniñan.